lakah lungdam uh hi. Itna neite lungkia cih om ngei lo hi. A upna, a lametna, lungduai takin a ngaknate uh a mawkna cih om ngei lo hi. Itna pen a tawntungin a kip ahi hi. Thuhilh siamna a omte hangin tawlkhat sung bek kimangin, pau lamdang pau theih siamnate a om hangin beimang dinga, thuhilh siamna a om hangin maimang ding hi. Bang hang hiam cihleh eite neih thutheih siamnate le i thuhilh siamnate a kicing hi lo hi. Ahi zongin a kicing thu hong tun ciangin a kicing tak lo thu teng maimang ding hi. Naupang ka hih hun lai-in naupang mah bangin ka pau-in thu ngaihsunin ka gamta hi. Ahi zongin tu-in khangham ka hih manin naupang vaite ka zang nawn kei hi. Dal lim lang sunga et bangin tu laitakin a kitel pha loin i mu milmial a, ahi zongin mailamah maitang kituahin i mu ding hi. Tu laitakin i theihnate kicing lo a, ahi zongin mailamah Pasian in eite hong theih mah bangin a kicing takin amah i thei ding hi. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal Topa mimal kim a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni-a i thulu itna mawk pen a kisam mahmah, a diakin ah ei Khristiante a dingin a kisam mahmah khat thu hi. Ina a background en pak ni maw? Tuni-a i sim laibu laikhak pen Korinthte tungah kikhak hi ina, Korinth i cih ciangin a khuapi khat hi maw, tanglai khua khat hi. Ina Rome gam sung, Rome ukna nuai-a Greek gam sunga khuapi khat, tang khuapi khat hi ina, tua khuapi pen tembaw khawlna, tembaw tampite a tunna hi ina, tua tengah pen Rome biakna, Greek biakna biakinn tampi zong a omna hi-in, pilna lamah zong a kiliansak, a kipilsak namte maw, philosophy lam khawng kinialna, ahih kei leh thu kikupna lamah a uangsak phadiakte ina kithei ina, sum bawlna, sum le pai bawlna, sum met bawlnate ah zong mun lianpi khat hi. Tua ahih mah bangin ah minam kim zong tua tengah teng ina, a minam tuamtuam maw, leitung bup pan ci ni ei, tua hun lai-a a kim a pam a minam tuamtuamte i tenna khuapi khat zong ahi hi cih tua gen masa nuam hang. Tua munah sawltak Paul pen missionary ina va pai ina, Pasian thu va gen ina, lungdamna thu va genin, tua tengah Jew zong om ei, ina Gentile tuamtuamte zong om ei maw, ina ama Pasian nasepna hang ina mi tampite in Pasian theihlawh, Pasian muhlawh ina Jesu nungzui in pawlpi khat hong piang hi maw. Ina Paul zong tua tengah kum khat le a langkim Pasian na sem ina om ina, tua khit ciang a sepna mabante zomin khuadangah pai ina, mun dangdangte ah zong Pasian na sem ina om hi ci. Tua le ama tungah hih Korinth pawlpite i thu kipuak kik ina, bang kipuak hiam cih leh, pawlpi mite ina thupha tuamtuam a ngah uh hangin amau sungah thu tuamtuam piang hi cih thu hong za hi ve. Tua le nawngkaina tuamtuam, kilemlohna tuamtuam hong piang ahih manin ah, aman zong a lunghihmawhna le Pasian thuman tawh a thukkikna, a thuhilhkikna laikhak a khak hi ina, tua pen Korinthte a dingin ah a khak masak laikhak tua a kikum ding hi hang. Ina hih pawlpi sungah tua hun laitakin ah buaina tuamtuam nam, a huampi in ah nam nga kim bang om dingin ah kigelh a. Ina a masa, a lian khatna pan lina dong kikalah kikhenna mete, pawl sungah bangcia pawl tuamtuam hihna, lungsim neihna om ina, kithutuak lo ina, kei hong makaih, ahih kei leh kei zuih pen pawlkhat ten sawltak Paul hi a ci om. Tua khit ciangin ah pawlkhat leuleute in ah Apollos hi, kei a dingin ah Pasian thugen zong siam in ah amah mah in kei hong zo pen hi cih bangin ah, ahih kei leh pawlkhat ten Peter hi, kei zuih pen Peter hi ci-in ah a makaite uh min vawh in ah tua tawh kideidanna, kikhenna tuamtuam khawng hong piang hi ci maw. In ah ahi zongin ah Paul in zong tuate, ko ko pen Jesu nungzui, Jesu nasemte ka hih manun ah ko a dinga sem hi lo in ah ka vekpi un Pasian nasem, Jesu a dingin ah sawltak a sem ka hi uh in ah tua banga kikhennate na zang kei un cih tawh lai na khak maw. A nihna ah mawhna tuamtuam ci ni, a phadiakin ah numei pasal mawhna in ah thangtatnate zong na tam ahih manin ah tua thute zong aman zong limtakin gen in ah ei pen i kha bek a dinga nungta hi lo, i pumpi zong Jesu a ding, Pasian a dingin ah i siangthosak nadingin ah mawhna, a diakin ah numei pasal mawhnate i zat loh nading ci-in ah zong na na gen hi. I kha zong a thawhkik mah bangin i pumpi zong kikhel in ah pumpi thak tawh a thokik dingte i hi cihna zong na na gen hi. Tua ciangin ah a thumna ah nek le dawn thu tawh kisai maw. Nek le dawn ah a phadiakin ah Jew mite in ah koi dan a nek le dawn hih ding, ahih kei leh Jew ahi lo Gentile te in ah koi dan nek le dawnte hih ding ci-in ah kideidanna kinialna om in, a diakdiakin milim biakna a sa kigote nekhuai hiam, nekhuai lo hiam cihte pawl tawh na na kinialnial in ah tua bangin ah na na zang uh hi maw. In ah Paul i dawnna ah a tomkimin gen lehang, ei pen i up pen nek le dawn thu hi lo in ah Topa Jesu, a nungta Topa Jesu ahi hi. Ahi zongin ah milim biakna a kizangsa tuamtuamte i nekkhakna hangin ah ei hong mu kha khat, hong thei kha khat in ah a bahlawh khak leh tuate zat loh ding hi cihte pawl tawh na na gen kik hi maw. Tua ciangin ah a lina dingin ah a lian 11 pan 14 huam kim ah biakna mun ah letsong, Kha Siangtho letsongte kisialhpihna tua zong na na om in ah, pawlkhatte in ah kei thupha ngah hing, ahih kei leh kei letsong thupi zaw cihna tuate pawl khawng tawh na na kinial un ah tua sung thu a kikum ding hi a ngei maw tun. In ah tua leh a tawpna ah Topa Jesu thawhkikna le ei mihingte zong hun nunungah i thawhkik nading thu na na gen in ah tua teng tawh a thu na na khup hi maw. Thawhkikna a om lo hi leh, Jesu thawhkikna a om lo hi henla, ei thu um mite thawhkikna zong a om lo hi zenzen leh Jesu sihna zong a mawkna hi ding a, eite in zong Jesu i upna pen a mawkna hi ding hi cih tawh, tua teng tawh tua hih laikhak masa na na zo hi ci ni leh. Tu-in ah a tang a pai ni maw, a lian 13. Dena i simna a tunga itna a cihna zong en khawm ni inla. Tu-in a hoih pen thu khat kong gen ding hi ci mate, a pat nadingin ah a tang a lian 12na tawpna ahih hangin ah 13na a pat nadingin ah tua thu na na gen hi maw. A tungah a tuamtuam i Kha Siangtho letsong tuamtuam tampi na na gen in ah, tua ciangin ah tu-in a hoih pen thu khat kong gen ding hi cih tawh na pan e maw. In ah a hoih pen thu, tua ei a dingin ah a laigil ahi ding, i upna sungah i Khristian nuntakna ah a laigil ahi dingin ah a hoih penpen ci maw. A dangte zong hoih, tua pen zong a hoih penpen ci-in ah tua in ah itna hi ci. Tang khatna en ni. Keimah in mihingte pau a tuamtuamte le vantung mite pau nangawn ka pau theih hangin itna ka neih kei leh a bilap huai zam le daltuah kitum tawh a kibang lel ka hi hi ci. In ah hih munah Kha Siangtho i letsongte lakah a thupi mahmah khat, pau tuamtuam theihna ka thei phial zongin ci, a nei ahi ve maw, a thei ahi ve maw, a nei ahi ve tuate, sawltak Paul in ka neih phial hangin ah tuate a thupi masa pen ahi kei a ci e maw. In ah Kha Siangtho, vantung mite pau nangawn ka pau thei bang hi zenzen leng zong tuate sangin ah itna, tuate itna ka neih kei leh a bilap huai zam le daltuah tawh a kibang lel mate. Zam le daltuah, zam khawng i tum ciangin ah a tum ding dan manin ah daltuah khawng a saina mun ding a sai leng ngaih ahi ve maw. Gin, ngaih ka cih ciangin ah zaknop. In ah music limlim zong hi pai mate. Music khawng pen a beat manin ah, a tempo man, a tah man, ahih kei leh a awluan zia a manin ah tum peuh leng zaknop mahmah e maw. Ahi zongin ah a kituak het lo khat in ah tum gawp mang leng bilap huai e. Tua tawh kiteh thei e maw. In ah kigin loh laitak khawng in ah i bil gei khawng ah daltuah khawng kisai ek level, i om dan khat nuam het lo ding e maw. In ah tua mah bangin ah ei zong i Kha Siangtho letsongte pen tua danin ah a kilawm lo ah itna bulphuh lo in ah i zat khak a leh i kisialhpih khak a leh tua tawh kibang ding hi hong ci nuam ahi hi. Nambat nihna, thuhilh siamna nei-in, thusim khempeuh thei-in, na khempeuh thei-in, mualte kinsak zawh nading upna ka neih hangin itna ka neih kei leh ka kimanna bangmah om lo hi. Inah siamna tampi theihna, siamna tampi neihna, pilna siamnate, tuate zong a manpha mahmah, Kha Siangtho letsong mah hi mete. Ahi zonginah tuate itna tawh ahih kei nak leh tuate hanginah kimanna bangmah om lo hi maw. Upna nangawn ci ei maw. Inah hih tengah Topa Jesu kammal hong zanginah, upna an kamtang cia upna na neih uh a leh hih mual hih lai paninah hua lai-ah kikhin in cin thu pia leuteh kikhin ding hi ci mete. Inah an kamtang cia upna bek nangawn tawh zong mual kikhin zo ding upna, tua sanga lianzaw ahi phial zong maw, upna nei napi inah itna nei kei lehang, khiatna nei lo maw, a kimanna nei lo hi cih a tuang gen nuam hi. A thumna ah, ka neih khempeuh midangte tungah pia-in Pasian nasepna hangin kihaltumna ka thuak ahi zongin itna ka neih kei leh ka phattuamna bangmah om lo hi. Inah neihsa, mi piakna, mizawngte huhna, charity i ci zongin maw, tuate manpha mahmah napi inah, ahi zonginah itna tawh pia kei lehang a mawkna pi hong suak ding e maw. Inah tua mah banginah ei zong, Pasian ka it hi ci-inah piakkhiatnate i piak cianginah zong itna lungsim tak tawh i piak ding mah tua thupi mahmah ding hi maw. Inah sepna bawlna ci ni, kipiakkhiatna, i kizatnate ah zong thupi mahmah e. Inah hih tengah a genna bangah nuntakna bei lianginah kihaltumna ka thuak phial zongin ci e. Ahi zonginah itna om kei leh a phattuamna om lo e, a mawkna pi hi lel maw. Inah, ka neih khempeuh midangte tungah pia in ci. Lai Siangtho sung Matthai a lian 19, a lian 19 sungah a hau khangnopa, a hau tangvalpa, tua tawh Jesu a kihona ah zong kilang mahmah e maw. Inah a hau tangvalpa inah Topa Jesu kiangah, Topa aw, Sia aw, tawntung nuntakna ka ngah theih nadinginah bang sem leng hoih ding hiam, bang teng kisam hiam a cih cianginah, a tuamtuam na gen e maw. Inah piakkhiatna piak dingte pawl, ahih kei leh, thukham zuih nading khempeuh teng na na gen, tua khit ciang tua teng ka sem zo hi a cih khit cianginah na neihna lamteng mizawngte a dinginah pia inla tua ciang ka nungzui in a cih leh kizo nawn lo e maw. Inah piakkhiatna zong pen i neih mana piakzawhna hi lo inah itna kiphalna i neih ciangah kipiakhia zo pan ahi hi cih zong phawk hang ei. Amen. Inah tua hih tang 1 pan tang 3 sung i et cianginah, Kha Siangtho letsongte i ngahna a tuamtuam a kaikhawm banginah kei banginah ngaihsun ing maw, a huampi inah, inah ei a dinginah gentehna pautuam, pau lamdang pau theihnate, ahi zonginah upna i neihnate, tua khit cianginah sepkhiatna, mi a dinga sepkhiatna, ahi zonginah Pasian min paulapa sepkhiatna, kalsuankhiatnate, ahi zonginah tua teng khuituah inah, Kha Siangtho letsongte i neihna munah itna pen a laizang a gil ahihna tua hong phawksak nuam hi. Khai le, tua leh a lina ah, tang lina, itna neite a lungdua in migi hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna, tua leh itna i cih pen tua dan tua dante itna kisam hi, itna lo tawh piang lo hi hong ci inah, tua leh koi dante itna ahi tam hong ci nuam ahi maw. Inah itna gen cian ding hi leng a gen ding dan zong haksa kha thei. Pawlkhatte a dinginah, ka zi ka it hi, ahih kei leh ka tate ka it hi, ka lawm ngaihte ka it hi, itna tuamtuam om kha thei. Ahi zonginah i kamah i gen ziau sanginah koi dante itna hiam ci-inah, hong gen daninah kei banginah tel ing maw. Itna neite lungdua in migi hi. Itna na neih leh na lungduai ding hi pah e, zong migi ding. Lungduai ding, migi ding. Tua khit cianginah, hazatna lungsim nei lo ding. Mede, a haza thei. Tuate itna nei lo daninah na na kituat pah vo. Zong kisa thei lo ding. Mede, inah lungduaina i cih, hong gen ning ei. Lungduaina i cih pen, i ngaklah mahmah thu khat, hong tung thei mahmah lo inah, ngak tentan inah, tua zong lungduaina hi kim lo kha ding maw. Inah hih tengah lungduaina bang tawh hong genteh nuam zaw ka hiam cih leh, ngak thei, teel theih ci ni, ngak lo dinga zong teel theih napi, ahi zonginah ngak tentanna, thuak tentanna, tua pen lungduaina inah tuat zaw ing ei. Gentehna inah, itna i lahnopna tawh kisai inah maw, mi khatpeuh inah i it theih dingin ah hong om lo dingin, hong phin ci ni, ahih kei leh hong langbawl, hong gensia, ahi zongin ah ei zong ama hong cih dandan inah thuk kik pahpah mawk leng tua pen itna i neihna kilang lo ding e maw. Khat veivei kigen thei e maw. Kei pen nong hehsak kei nak uh le bel a lungduai mahmah hing cihte pawl e maw. Tua dan hi sam lo e. Inah bikha lehang hong thuk kik pah dingte hi pai ve maw. In tua dan hi lo inah itna tawh amau ei bangcia hong langbawlnate uh i thuak zawhna in itna lungduaina hi cih tua gen nuam hang ei. Tua hi leh kisaktheihna, kiphatsakna om lo hi ci maw. Gentehna khat hong gen ning, Pasian thu um mi masa khat tua inah a kiphatsak loh zia khat hong gen nuam ing ei. William Carey kici maw. William Carey pen England te hi inah amah Pasian nasem minthang, missionary minthang mahmah hi inah India missionary sem inah, amah pen bang tawh kithei hiam cih leh tulai khangthak a dinga missionary te pa a kici maw. Father of modern missionary a kici liang hi inah. Ahi zongin ah amah nidang inah Pasian na sep ma inah ama nasep pen khedap khui, khedap bawl hi inah. Tua bangin ah nungta to inah Pasian i lawnna, Pasian i nasepna, kipiakkhiatna hong neih ciangin ah missionary minthang le a lawhcing mahmah missionary khat hong suakin India gam khawngah na lianpi hong sem inah om hi ci. Tua le British officer khat inah khatvei elko nuam inah mudah inah ci ni maw. Inah mipi lakah, mipi omna khatah pholak nuam, zahlaksak nuam inah thu khat hong dong hi ci e. Carey aw, nang pen hih bang inah missionary minthang nong hih ma inah khedap bawl lel khat hi lo na hia cih tawh dong se e. Inah amah kisel sawm het lo. Inah, e, hi mai, hi mai, khedap bawl bel hi liang sam keng inah a kibawlsa, a kisiate a phop hing, a puahpha hi lel ing ci e maw. Inah a kiniamkhiat nopna, a lahna hi inah tua bangte pawl i etteh ding inah thupi sa mahmah ing. Inah khat hong gen nuam lai ing ei. Inah kisaktheihna, kiletsakna pen a phadiakin ei Zomite in zong a kinei cih dan khat inah thugen siamte in gengen ahi ve. Kei bang ka zak masakna lah nuihzakhuai lah man inah Job Thawng No i thugenna pan maw. Kei i zakna bel ama cassette khui a khum hi inah tua ngai kha e ka neu lai a. In tua hun lai bel tua Facebook te om nai lo e. Pawlkhatte a nuihza maw. CD zong om nai lo. CD zong om nai lo. Tua cassette te maw, tape recorder tawh kihong inah tuate ngai zel in Zomite pen a kiniamkhiat nuam lo, a kisa thei mahmah, a kisial nuam phadiakte hi ci inah khua khat pai peuh inah papi khat hopih inah na khua va kua pil pen ci leng kei tawh ci pahpah hi ci a maw. Kua hau pen kei tawh, kua inn hoih pen kei inn cih mah maw, kei bebek tawh pai ci inah. Ka hauhna ak bangin khuang thei hileh zingsang a kipan nitum dong khuang inteh cihte pawl cih ci a maw. Inah tua hong phawksak mahmah e. Tua khat hin kisialh luatnate itna ahih lohna maw, tua a gen nuam lua hi a ngei leh. Tang ngana ah itna neite kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. A kilawm lo a gamta lo mete, a etlawm lo dinga gamta se lo. Tua ciang zong heh pakpak lo, heh mi in gen le zong puakkham pahpah lo ci ni maw. Inah kiko kiau kha le zong a puakkham pahpahte bel kiphuah nading tam lai hi a ci nuam hi a ngei. Inah mite mawhna ciamteh lo inah, mite mawhna ciamteh nuam lote pen maw a gilo ahi ve. Mi a va vuak pah loh hang maw. Na mawhna ci na ciamteh giugiau leng itna om thei lo e maw. In tua cianga mi mawhna ciamteh lo a maisakna zong tua Topa thupha hi. Gukna ah thuman lote ah lungdam ngei lo a, thumante bek ah lungdam uh hi. Inah ei sung ahi zong, ei sung lo ahi zong inah thuman lohna a om a le i deih loh ding, tua pen itna maw. Inah ei sung hi ta kei leh, ei theih lak, ei i khuapihte ci ni, i khuapihte hi lo inah, ahih kei leh i mipih sung, i gam, ei i minam sungah hi ta kei leh thumanna tawh a gamtate pen ei zong i pahtak ding, tua pen Khristian zia hi, itna neihna hi cih zong a gen nuam hi a ngei leh. Sagihna lut kik ni. Itna neite lungkia cih om ngei lo hi. A upna, a lametna, lungduai takin a ngaknate uh a mawkna cih om ngei lo hi. Amen. Itna i neih nak leh lungkiatna om lo. Ina i lamette ngak zawh nading thalakna hi. Tua hi ciangin ah Pasian in zong tua bangin ah lungduai takin ah ngakna i ngak zawh nak leh ei a dinga hong koihsaksa a thuphate, ama thuciamte hong ngahsak pelmawh ding hi. Amen. Tu in ah giatna pai ni inla, itna pen a tawntungin a kip ahi hi. Thuhilhsiamna a om tei hangin tawlkhat sung bek kimangin, pau lamdang pau theihsiamnate a om hangin bei dinga, thutheihsiamna a om hangin maimang ding hi. Ina a kip tawntung ding pen itna hi. Dena i gen Kha Siangtho letsong tuamtuamte a bei hun hong om ding hi maw. Thuhilhsiamna, pau lamdanna, pau lamdang pau theihna, thuthuk theihna, tuate hong maimang ding hi. Ahi zongin ah itna om suaksuak ding hi. Bang hang hiam cihleh eite neih thutheihsiamnate le thuhilhsiamnate a kicing hi lo hi. Ina tua ei theihnate, ei mihing i theihnate ahi zongin ah, i siamnate ahi zongin ah kicing nai dek lo in ah, tuate a kicin hun hong om ciangin ah a bucing lo teng hong beimang ding hi. Ina tua hun bang ding hiam cihleh, tang 10na gen, a neu 10na en kik ni. Ahi zongin a kicing thu hong tun ciangin a kicing tak lo thu teng maimang ding hi. Amen. A kicing thu hong tung ding i cih ciangin ah Topa Jesu hong pai kikna a genna hi in ah, i Topa Jesu in ah eite tawh i kimuh ciangin ah a kicing lo khempeuh beimang ding a, a kicing takin ah eite hong bawlin i theihnate, i siamnate zong a picing, a vuicing in ah hong bawl ding hi cih tua hong genna ahi hi. Ahi zongin, 11na, naupang ka hih hun lai-in naupang mah bangin kampau in ka gamta a, thu ngaihsun in ka gamta hi maw. Ahi zongin i naupan lai-in ah thu ngaihsun mel lo, picing het lo takin ah gamta hi napi hangin, ahi hangin ah tu-in i picin ciangin ah, i Kha Siangtho letsongte ahi zongin ah a kicing, bangcia, a bukim in ah a picing takin ah a zang thei i hi hi cih tua hong gen nuam ei maw. Ina dena i gen Kha Siangtho letsongte Korin pawlpi mite in zong a nei lo hi lo. Nei tek uh. Ina sawltak Paul in zong a lungdampihna pulak e maw. Kha Siangtho letsong tampi na neihnate uh zong kong pakta hi ci-in ah gen in ah, ahi zongin ah amau kha sungah picing nai lo ahih manin ah a zat dan siam lo in ah, Kha Siangtho nei hi mah taleh a zat dan siam lo, itna tawh zang kha lo ahih manin ah bukim zo lo, naupan vai maw. Kha sungah naupang ahihna gen in ah, i picin ciangin ah tua bangte itna tawh i vekin ah zangkhawm lehang Topa Jesu pumpi i lamna ah a picing hi ding hi hang ci a gen nopna hi. Tua leh 12na lut ni. Dal limlang sunga et bangin tu laitakin a kitel pha loin i mu milmial a, ahi zongin mailamah maitang kituahin i mu ding hi. Tu laitakin i theihnate kicing lo a, ahi zongin mailamah Pasian in eite hong theih mah bangin a kicing takin amah i thei ding hi. Amen. Tu-in ah ahih leh mihing pumpi tawh om lai ahih manin ah ei theihnate zong bukim nai lo hi maw. Ina i siamnate zong bukim lo, Topa mahmah zong i theihna, thei i kisak mahmah, pawlkhatte in thei kisak mahmah kha thei, ahi zongin ah tua i theihnate pen bukim nai lo in ah, amah hong pai ciang, amah tawh maitang kimu in ah i om ciangin ah, aman ei hong theihtel mah bangin ah en zong ama itna, ama hoihna, ama vangliatna a kicing takin ah theitel ta ding hi hang cih tua hong genna hi hi. Amen. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Amen. Ina hih Lai Siangtho tang pen mopawi khawng kitenna khawngah nupa vai-ah kilimzat mahmah in ah, in tua zong hi mah, ahi zongin ah nupa vai kitenna vai hi het lo in ah itna a thupit mahmahna tua hong genna hi in ah, ina bangteng a tawpna thupi pen hiam cih leh upna, lametna le itna mete, tua teng thum thupi pen in ah, tua teng thum panin zong itna mah thupi pen hi cih tawh hong khup hi. Amen. Tua hi leh hih in ah bang sinsak hiam cih leh, ei i Khristian nuntakna bang a laigil pen ah om ding hiam cih i kidot ciangin ah, itna mete, itna i bulphuh kei leh, a laizangah i koih kei leh, a dang a tuamtuamte thupha ahi phial zongin ah, letsong ahi phial zongin ah tuate in ah man nei lo in ah itna bek mah in ah man nei hi cih tua hong gen nuam ahi hi. Tua ahih manin ah ei zong i sep i bawlna ah i piakkhiatnate ah itna mah bulphuh in ah mete tua itna lo tawh i kisak theihpih i kisialh khak zenzen leh tua pen Pasian deih lam hi lo hi cih tua kigen nuam hang. Tu in ah zong kum bei kuan hong hi ta in ah, den ciangin ah zong upa makaite siate meeting kinei ding a, meeting i cih ciangin ah ei pawl, ei ZCA te zat dan hi leh bel thupha simna mete, thupha simna kinei ding. A kha a kha thupha i sim mah bangin ah tu in ah zong kum bei kum tawp a dingin ah thupha kisim ding a, tua hun ciangin ah i piakkhiatte, i sepkhiatte, Pasian a ding a ma i pannate, tuate khempeuh ki-ensuk ding a mete, kiciamteh ki-ensuk ding a, koi lam a thahat, koi lam a thanem ahi phial zong, koi lam a kisam, koi lam huhhuai, tuate ensuk ding hang a, ahi zongin ah tuate i hih kawmkawm in ah itna mah i bulphuh a, itna tawh kalsuan i hihna tuate i lungsim ah zong nei tek ding hi hang cih tua kiphawksak nuam hang. Mimal kim zong tu kum sungah nang i piakkhiatna, nang i sepkhiatnate, nang i kihelkhakna, na mapanna khempeuh zong itna tawh ahih ding tua kideihsak hi hang. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Aw nem tak le mete kician tak tel takin ah Bible study hong pia Sia Piang tua lungdam ko hang e. Ina itna mete, itna thupi pen, laihilh siamnate, thugen siamnate ahi zong mete, pilna tuamtuam, siamna tuamtuam i neih hanga pen itna i neih kei leh a mawkna ci e maw. Ina a tawntunga a kip ding pen itna ci hi. Amen. Ina tua hong gen ciangin ah mete ei mihingten bel ki-it zo kei mai maw, ahi zongin ah itna i neih theih nadingin ah itna bulpi ahi mete, Pasian itna lahna hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tunin Pasian min phat khawm ziazia ni maw, i vekpi nadingin ah. A masa in ah mete Jesu ci-in ah thum vei mete i Topa min pulak khawm ding hi hang. A lian pen Jesu hi. Phat ding pahtawi dia kilawm pen i Topa hi. Amen. Khat, nih, thum. Jesu, Jesu, Jesu. Amen, amen. Nopna om ta hen ci tawh phat khawm ni. nei mite tungah damna om ta hen ci. Jesu ta a dingin nakpi nopna thu note kong zasak hi. Tuni teng tuni Jericho Topa Khrist ahi. Topa Khrist ahi. Hong tangpai note a dingin a suak zo hi. Vantung mite le vantung gangate in thakhat in hong kikhawm in a ngai mahmah. Lasa hi vanmi siangthote. Van a sang bel a Pasian minthang hen la, hei tungah thei mite tungah nopna om ta hen ci. Vantung mite le, vantung mite le vantung gangate in thakhat in hong kikhawm in a ngai mahmah. Lasa hi vanmi siangthote. Van a sang bel a Pasian minthang hen la, hei tungah thei mite tungah nopna om ta hen ci. Jesu i khuavak hong tang hi, amen. Eite a ding kidal a suakpi hi. Kong Jesu in hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. Kong Jesu in, kong Jesu in, kong Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Kong Jesu in, kong Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. Kong Jesu in, kong Jesu in, kong Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Satan bawl lel in kai ta. Hey! Satan bawl lel in kai ta. Hey! Satan bawl lel in kai ta. Kei ka gualzo hi. Satan bawl lel in kai ta. Hey! Satan bawl lel in kai ta. Hey! Satan bawl lel in kai ta. Kei ka gualzo hi. Jesu in ka kidalna suangpi hi, suangpi hi, suangpi hi. Kong Jesu in, kong Jesu in, kong Jesu in ka kidalna suang. Kong Jesu in, kong Jesu in ka kidalna suangpi hi, suangpi hi, suangpi hi. Kong Jesu in, kong Jesu in, kong Jesu in ka kidalna suang. Satan bawl lel in kai ta. Hey, hey. Satan bawl lel in kai ta. Hey. Satan bawl lel in kai ta. Hey. Satan bawl lel in kai ta. Kei ka gualzo hi. Satan bawl lel in kai ta. Satan bawl lel in kai ta. Hey. Satan bawl lel in kai ta. Kei ka gualzo hi. Kong Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Israel khuavak hong puak in Topa tangsak hi, tangsak hi. Kong Jesu in, kong Jesu in, kong Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Kong Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Kong Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. Kong Jesu in, kong Jesu in, kong Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Satan bawl lel, Satan bawl lel in kai ta. Satan bawl lel in kai ta. Hey! Satan bawl lel in kai ta. Kei ka gualzo hi. Jesu hang, Jesu hang. Satan bawl lel in kai ta. Satan bawl lel in kai ta. Satan bawl lel in kai ta. Kei ka gualzo hi. Kong Jesu ka kidalna. Topa Jesu in ka kidana suangpi, suangpi, suangpi hi. Topa Jesu in, Topa Jesu in, Topa Jesu in ka kidana suangpi. Topa Jesu ka kidana suangpi hi. Topa Jesu in ka kidana suangpi hi, suangpi hi, suangpi hi. Topa Jesu in, Topa Jesu in, Topa Jesu in ka kidana suangpi hi. Satan ko le, Satan ko le, ka ta. Hey! Satan ko le, ka ta. Hey! Satan ko le, ka ta. Kei ka bua suang hi. Satan ko le, ka ta. Satan ko le, ka ta. Satan ko le, ka ta. Kei ka bua suang hi. Amen. Halleluiah. Jesu hangin ah i khuavak zong tang a, hau zo dam zote hi hang. Amen. Leiba lo bek hi lo a hawmkhete hi hang. Amen. Hau zo, dam zo, leiba lo zo Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba lo zo Jesu hangin. Hau zo, dam zo. Hau zo, dam zo, dam zo, leiba lo zo. Leiba lo zo Jesu hangin. Hau zo. Hau zo, dam zo, leiba lo zo. Leiba lo zo Jesu hangin. Hau zo. Hau zo, dam zo, dam zo, hawmkhia khin zo. Hawmkhia khin zo Jesu hangin. Jesu hang hi thei hi. A haksa om lo hi. Jesu hang piang thei hi. A haksa om lo hi. Kua zo pente kong gual zo pa, kong mai-ah kulhmi kicing zo. Hong lia hong thau zo om nawn lo, a bangin hong tang zo. Na khempeuhte tung thu nei pa, kua hunte tung zong kingak lo. Upna tawh, upna tawh ken ka lak ding zo. Piang thei hi na khempeuh Jesu hangin. Oh, halleluiah. Jesu hang. Hau zo. Hau zo. Dam zo. Leiba lo zo. Leiba lo zo. Jesu hangin. Hau zo. Dam zo. Leiba lo zo. Leiba lo zo. Jesu hangin. Hau zo. Hau zo. Dam zo. Hawmkhia khin zo. Hawmkhia khin zo. Jesu hangin. Jesu hang hi thei hi. A haksa om lo hi. Jesu hang piang thei hi. Jesu hang. Oh, mihing na hi na piang thei kei. A haksa om lo hi. Kua zo pente. Kua zo pente tung gual zo pa, ka mai-ah kulhmi kicing zo. Hong lia hong thau zo om nawn lo, a bangin hong tang zo. Na khempeuhte tung thu nei pa, kua hunte tung zong kingai lo. Upna tawh ken ka lak ding zo. Piang thei hi na khempeuh Jesu hangin. Jesu hang na khempeuh piang thei. Oh. Jesu hang hi thei hi. A haksa om lo hi. Jesu hang piang thei hi. A haksa om lo hi. Jesu hang hi thei hi. Jesu hang hi thei hi. A haksa om lo hi. Jesu hang piang thei hi. Jesu hang piang thei hi. A haksa om lo hi. Topa a kulpi kicinso. Hong lia hong dal zo. Hong lia hong dal zo. Amen. I Topa bangin hong tai khin hi. Hong tai zo. Na hun lote tun thu nei pa. Khua hunte tung zong ding na lo. Na lote na la ding so. Piang thei in na ke. Gualzo pente tung. Gualzo pente tung gualzo pa. Ka mai a kulpi kicinso. Hong lia hong dal zo hong nawn lo. A vangin hong dal zo. Na khek lote tung thu nei pa. Khua hunte tung zong ding na lo. Na lote na la ding so. Piang thei in na ke. Jesu hang hi. Jesu hang. Jesu hang. Jesu hang. na hihna, na manphatna lam kitel lo in ah thanem a na om kha hiam? I Topa muhna ah nang pen a manpha mahmah na hi hi. A ithuai pen na hi. Amen. Lingkung tung pan na hoih mahmah, lingpang khat thong bang na ding, bangzah takin theihna te tha hiam? Vantung panin kuan pia hiam? Vantung panin kuan pia hiam? Na ihmut sung kamangawnin Topan thupha hong pia hi. Lingkung tung pan a hoih mahmah, lingpang khat thong bang na ding, bangzah haksa le gentheihna te kha hiam? Nizan khuatui a hun vut ding, vantung panin kuan pia hiam? Na ihmut sung kamangawnin Topan thupha hong pia. Lingkung tung pan a hoih mahmah. Lingkung tung pan a hoih mahmah, lingpang khat thong bang na ding, bangzah haksa le gentheihna te kha hiam? Nidang khuatui a hun vut ding, vantung panin kuan pia hiam? Na ihmut sung kamangawnin Topan thupha hong pia hi. A hoih mahmah lingpang bangin Topan nang zong hong bawl hi. Bangci lungkia thanem ding na hiam? Khatveivei na lungkiat ciangin pammuanna lingpang gen in, a hoihna le a tamna tawh thanem ding. A hoihna sim lo, tamtui tawh a palh kik tua lingpang bang. Leitung buaina gimlohnate. Leitung buaina gimlohnate. Hong zo gawpin vul mah le. Hong zo gawpin vul mah le. Tunglam pan hong luang vandaitui. Tunglam pan hong luang vandaitui. Topa kam tawh palh kik tua. Topa kam tawh palh kik. Nisa lelin vul gawp mah le. Nisa lelin vul gawp mah le. A hoihna bei thei tuan kei. A hoihna bei thei tuan lo. Zinggawp tamtui tawh a palh kik tua lingpang bang. Nisa buaina gimlohnate. Hong zo gawpin vul mah le. Tunglam pan hong luang vandaitui. Topa kam tawh palh kik. Topa kam tawh palh kik. A hoih mahmah lingpang bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bangci lungkia thanem ding na hiam? Khatveivei na lungkiat ciangin pammuanna lingpang gen in, a hoihna le a nampihna tawh thanem. A hoih mahmah lingpang bang. A hoih mahmah lingpang bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bangci lungkia thanem ding na hiam? Khatveivei na lungkiat ciangin pammuanna lingpang gen in, a hoihna le a nampihna tawh thanem. Tua i Topa tawh tha la khawm ding. Thanemna kisak hai hang, i Topa sung bek ah thahatna om hi. I Topa sung bek ah lametna om hi. I mailam hun ah hong piang ding bang thei kha ing. Ahi zongin ah i Topa khutsung ah khempeuh om hi. I Topa sepna khat zong om lo hi. A sawlkhutte khauhsak thei i Topa, a sawlkhut a khete khauhsak thei i Topa. Oh Topa. Oh ya, hallelujah, rabari shara. Oh rabakia rara, nang sung bek ah ka kinga uh hi. Oh nang sung bek ah ka kinga uh hi Topa. Hallelujah. Hoih pen le manpha pen i long kote hi. Oh, hallelujah. Oh, i Topa sung bek ah thahatna om hi. Oh, i Topa sung bek ah lawpna om hi. I Topa sung bek ah lungmuanna, dangtakna om hi. Nisa lel in phul gawp mah leh, a hoihna bei thei tuan lo. Zingnop ciangtui tawh a pal kik tua lingpak bang. Leitung buaina gitlohnate hong zo gawpin vul mah leh, tunglam pan hong luang vandai, Topa tha tawh. Nisa lel in vul gawp mah leh. Nisa lel in vul gawp mah leh. I hoihna, i manphatna kiam tuan lo hi, Topa mai-ah. Ama hoihna hong musak nuam i Topa. I Topa tha tawh kalsuan ding hi hang. Nisa lel in gitlohna le hong zo gawpin vul mah leh, tunglam pan hong luang vandai tui, Topa tha tawh pal kik hi. Nisa lel in vul gawp mah leh, a hoihna bei thei tuan lo. Zingnop ciangtui tawh a pal kik tua lingpak bang. Leitung buaina gitlohnate hong zo gawpin vul mah leh, tunglam pan hong luang vandai tui, Topa tha tawh pal kik hi. A hoih mahmah. A hoih mahmah lingpak bangin, Topa lam zong hong bawl hi. Bangci lungkia thanem ding ngai a, khatveivei na lungkiat ciangin, pakhuan a lingpak ten hi. A hoihna le a namtuina tawh tha la kik zelzel. A hoih mahmah lingpak bang. A hoih mahmah lingpak bangin, Topa lam zong hong bawl hi. Bangci lungkia thanem ding ngai a, khatveivei na lungkiat ciangin, pakhuan a lingpak ten hi. A hoihna le a namtuina tha la kik zelzel. A hoih mahmah lingpak bangin, Topa lam zong, lam zong hong bawl. Bangci lungkia thanem ding ngai a, khatveivei na lungkiat ciangin, i Topa bawlsa, i Topa sepna dangte, i Topa hong zawhpihsate ngaihsun in. A hoihna le a namtuina tawh tha la kik zelzel. A hoih mahmah lingpak bangin. A hoih mahmah lingpak bangin, Topa lam zong hong bawl hi. Bangci lungkia thanem ding ngai a, khatveivei na lungkiat ciangin, Innkuan a limvakte en in, a hoihna le a namtuina tawh cala kik semsem. Khatvei lai, khatvei lai, khatvei lai, sa lai aw. Lingpa man Topa sepsa na hi. Jesu san tawh leisa na hi. A namtuisa na hi. Nem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin, pakhuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh cala kik sem. Khatvei lai, khatvei lai. A hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkia thanem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin, pakhuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh cala kik semsem. Tua Topa khatvei khut bengin pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Nisa gawpin a vul gawp thei lingpak, a namtuina kiam lo, a manphatna a kiam loh mah bangin ah, 2024 sung huihpi tuihual, natna satna, dahna kahna in ah, kim le paam, thu le la tuamtuam, zawngkhalna, damlohnate in ah na tha hong nemsak kha hiam? Jesu sisan manpha tawh nang le kei a kitansate hi hang. A namtuisa hi hang. A manphasate hi hang. I Topan ka midikpa, ka tanu hi, ka tapa hi hong ci hi. Tuni na kim na paam ah thupiang lapiangte le nang i thanemnate, zehna na pukkhaknate in ah na manphatna hong kiamsak hi lo hi. Na manphatna pen Jesu sung bek a om hi. Jesu sisan manpha bek tawh kiteh ahi hi. Khut bengin tua Topa hihna, Topa sung a hihna khatvei pahtawi khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah. Hori ra ra ma ra ma ra ma ra ma ra. Na manphatna kiam ngei lo ka tanu ka tapa, ka sisan tawh ka leisa, ka sisan tawh namtui dingah ka puahsa, a mawhnate ka siangthosaksa Topa in hong ci hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, a hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkia thanem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin, pakhuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh cala kik semsem. A hoih mahmah lingpak, khatvei lai. A hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkia thanem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin, pakhuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh cala kik semsem in. Tua i Topa tawh khatvei lungdamna ko khawm ding hi hang. 2024 sungah lametbeina, lungneuna, thanemna, siatnate hangin ah khatveivei thanem na kisak hangin, pakhuana lingpak bangin Topa in a hoihsa hong bawl hi. A siangthosa hong bawl hi. Tunin Topa nangma sungah kei a thahat hi. Kei a namtui hi. Keima nangma midik hi. Ka haksatnate sungah nong nawkpih a, tu-in ah 2024 nipi tawpna hong dinpih hi teh, thupha ngah hi, maipha ngah hi, maipha sungah kalsuan ing ci inla, Topa tawh pulak khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Na maipha ngah ka hi. Jesu sisan hangin na maipha ngah ka hi. Na maipha sungah kalsuan ka hi. Oh, rima ko, rima ko, rima ko, rima ko. Halleluiah. Ka dam lo nopna, ka zawngkalna, ka natna, ka satnate uh sang nangmah nong angvanna, nangmah nong mapihna, nangmah cihtakna, nangmah thumanna kote a ding lianzaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Lingpak bangin Topa namtui nong bawlsa hi. Na sisan manpha tawh namtui nong bawlsa hi. Nong leisate hi ung Topa. A manphate hi ung Topa. Halleluiah, halleluiah. 2024 January kha pan December kha dong hong tonpih hong gualzawhpih Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Dahna tuak mah nung, natna thuak mah ung. Aw, kiautauna thuak mah ung Topa. Hehna, thangpaihna, khasiatnate hong nawkkha mah inteh. Ahi zongin ah Topa, a hoih mahmah lingpak bangin na vandaitui in kote hong nosuaksak in, na itna na hehpihna in kote hong thakhauhsak in ah, tuni in ah Topa, aw, 2024 nangma thawhkik ni, Nipi nite Topa, lungdam koh biakpiakna hong luisak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang ai tawntung ta hen. A phattak a biaktak Topa, aw, ka tuang lampi uh ah nong tonpihnate, lamsuk lamtuah nong tonpihnate, lingkawm suang lakah nong nusiat lohnate, nong cimtak ngei lohnate Topa tuni ka phawk uh hi. Na tungah lungdamna kong ko uh hi. Dahna ka tuak uh tak ciang khitui nul in ka om laitak un hong nusia loin Topa, ka it penpen tawh hong nusiat laitakin a tate a itna tawh hong pom in, aw, khukdin zo lo, nangma maipha zong zo lo in kong om laitak un, nangma min kong phat zawh loh laitak nangawn un zong a tate a hong nusia ngei loin a itna angsuah hong pom den in, a hun in, a hun in Topa tha hong guan den. Nang bang Pasian kong neih man na tungah lungdamna kong ko hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, thuneihna khempeuh Topa nangman tang tawntung ta in. 2024 sungah, aw, lungdam koh khak loh Topa, damna nong piakna, natna pan damna nong piakna, zawnna pan hauhna nong piakna, lamet pen ka om lai zong lametna thak nong ngotnate a kipan ka puk uh tak ciang hong phongto in, aw, ka thahat loh uh tak ciangin, ka thazawm uh tak ciang thahatna hong guan Pasian na hihna tuni in a thakin ka pulak uh hi. A nung pen pan a mai pen dongin Topa hih Nipi ni nangma tungah ka lungdam ni uh hi ta hen. Nangma tungah biakpiakna namtui kong lui ni uh hi ta hen. Aw, a biaktak Pasian, a pahtawitak Pasian, nang bang Pasian kong neih man ka lung uh a dam hi. A hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong kei zong hong bawl khin ta hi. Topa thu mang lo kha, zetna puk kha na om phial leh zong, tuate in ah na manphatna, na namtuina, Jesu sungah na hihna, Pasian sungah na hihna taktak sukha thei lo hi. Tuni-in tua bangin nang manpha dingin Topa in hong bawlsa hi teh. Tua itna in na nuntakna hong namtuisak kik ding hi. 2025 sungah lawp mahmahna tawh Topa in hong paisak ding a, na mai hong nawtpih ngiat ding hi. Halleluiah. Amen, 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 amen. A hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkia thanem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin pakhua na lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh tha la kik zelzel in. Topa na bawlsa pakkungte nangawn a palh kik theih nadingin, a namtui kik theih nadingin, na zing daituite tawh na momsak kik a, na palhkhiasak kik a, nisa le guahtui guahpite i suksiat, gimsak tawlsak a gulpakte nangawn palhkhiasak kik in ah thosak kik na leh tuni-in na sisan manpha tawh nong tat na tate a hun hunin Topa nong veh a, a hun hunin Topa kote tawh nong kipulak a, na itna tawh kote nuntakna nong nosuaksak a, na hehpihna tawh kote nuntakna nong lungtaisak a, ka kha hong taisak in hong lungdamsak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. 2024 sung a hun hunin kote tungah tha hong guanin, a vandaituite a hun hun hong tak Topa na tungah lungdam ung. kilawmna nei lo hi mah ta leh hong Topa, na sisan manpha hang kote hong kilawmsak in, a hun hunin puahna, zunna, hehpihna khat pan hehpihna khat ah hong kahtohpih zel, hong kicingsak zel Topa na hehpihna kong phat uh hi. Jesu min suangin na hehpihna phatin, lungdam ko-in na maipha zon na khe bungah kunin nang kong bia khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Nakpi tak lungdam hang ei guai. Tutnate zuan kik ni leh. Ok. Tutna nuam takin ah gual leuleu ni ei. Usher-te cih dandanin maw. A nuam takin ah i vekpi in tutna ngah khawm ding maw. 2024 a dinga nipi tawpna, ei a dinga year end celebration, i Topa Jesu hong thawhkik nipi tampite i zatte lakah 2024 a ding a tawpna pen ahih manin ah tutna nuam takin a ngah phot ding. Tua khit tak ciangin a hunte pai ding hi hang. Inn tung lamah om, i om hia sangpi? Inn tung lamah om kei mate. Om om veve mate aw. Ok, inn nuai lamah tutna i hoih takin a ngah kim sawm ni ei guai. Tutna ngah lo om khang mate aw. I om, tutna ngah lo zenzen i om leh a mai lamah a awnna kizong thei lai hi maw. Khut kilamsak thei hi. I ngah kim a leh la hoihsak phot ding. 2024 thupha ngah i kisa hia guai? Thupha ngah i kisa hia leh? Topa hoih i sa hia leh? Innkuan sungah Topa hoih i sa hia? I pawlpi ah Topa hoih i sa hia leh? Malaysia leitang tawh Topa hoih i sa hia leh? Topa hoihna i khutte lamto zihzian, pulak khawm ziahziah in, Topa hoih kei tungah, Topa hoih hi kei leh ken kuan sungah, Topa hoih Malaysia leitang tungah a ngaih theih pen awng khawm ziahziah in, khutte lamto zihzian, pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei leh ka innkuan sungah, Topa hoih hi Malaysia leitang tungah. Khatvei lai upna pulak khawm ziahziah. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei leh ka innkuan sungah, Topa hoih hi Malaysia leitang tungah. Khatvei lai a tawpna dingin, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei leh ka innkuan sungah, Topa hoih hi Malaysia leitang tungah. Khut beng ziahziah, i lungdam kohna i sak ding hi hang. 2024 buppi a hoih Pasian tungah i lungdam kohna hi. Topa hoih, i pawlpi ah Topa hoih i sa hia guai? A pawlpi ah Topa hoih i sa hia guai? A sisan tawh leisa pawlpi ah Topa hoih i sa hia leh? Topa hoih hi a pawlpi sungah a ngaih mahmah in khatvei 2024 i budget-te hong sikin, thanemte tha hong pia in, a ki-it lote hong ki-itsak in, halleluiah. Khatveivei kihokhial kha thei, i mawhnate hong kimaisak in, hong ki-it diamdiamsak thei. Tua Topa tawh lunglam i kohna in, Topa hoih hi a pawlpi sungah ci-in ah a ngaih mahmah in awng khawm ni, khutte lamto ziahziah ni leh. Lai pan hong in pawlpi mite zong na omna mun pan Topa hoihna na pulak khawm ziahziah vo. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah. Khut beng ziahziah in lungdam i kohna i sak ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tun maitai hi uh hiausan, Topa hoih hi nang tungah ci-in na vei na tak a te a liang pan na beng kheuhkheuh inla, maitai sa na vei le na tak na en inla, thum vei ci khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi nang tungah, Topa hoih hi nang tungah, Topa hoih hi nang tungah. Amen, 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 amen. Na veng na pamte tungah Topa hoih hi. Halleluiah. Inn tung inn nuaite tungah Topa hoih hi. Halleluiah. I inn veng inn pamte tungah Topa hoih hi. Amen. Nungak tangvalte i lawm ngaihte tua Topa hoih hi. Halleluiah. Amen ngaih tak ci ve niang nu ci. I lawm ngaihte tua Topa hoih kei le i kimuh ciang maw nu, vai senpi lo ding, vai sah lo ding hi ven. I lawm ngaihte tung bek a hoih lo, i lawm ngaihte lawmte tung a zong a hoih lai ve. Halleluiah. Tua hi tak ciang i lawmte tung bek a hoih lo, i lawmte lawmte tua zong hoih hi. Halleluiah. Ina lungdam bawl i kilavah tak hia guai. Nakpi tak lungdam hang mah tawh hong buaisak mahmah an huan Pa Pau le a phoihte nasia takin khutbetna pian pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam hang, Topa in a tate thupha piaksak ta hen. A sum a bai, a gim a tawl, zan ah thungetna, sorry, zan ah thunget bang ci kha hangin, zan hak, zan an an hong vak mate. Pa David Kim ten kuan, Nu Dim ten kuan ahi zongin ah, sun a mate nupite, upate ahi zongin ah, a buaipih khempeuh mah tawh. Tua khit tak ciang i man khit tak ciangin ah, inn tungah nakpi tak buaipih a mate. Tansin i teng bawlsak in ah, bel sawp in ah, nasia takin ah, mapang mimal khat kim Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Topa in i sepna peuhpeuh hong phawk hi mah tawh. Hi in ah, an luinate lungduai takin ah hong luisak in mah tawh. Khat veivei kinawkna tampi tak om ding. Tuate lakah zong lungdam bawl sungah a kinawk kha i om le zong Jesu min tawh tuni-in dam ta hen. Halleluiah. Kigak luai tak cianga, khat vei kigak luai tak ciang i khek hong kisiksak kha mate. Nak pangbuk hong pan tum kha manmawh lua. A tup khak pen, a tum khak ten lah na thei lo. Amah lah an lui ding khua buai lua khong na hi thei mate. Hih lamah zong, hih lamah zong kici ta ciang, ei lamah maw ci-in ah, a kihei tak ciang pangbuk khong na liam thei, na bawk thei mah tawh. Tua dan khong i om le zong Jesu min tawh a kimaisak in Topa in thupha hong pia ta hen. Buai lua hi mawk a ve, Pasian thupha hong pia hi tak ciang maw. Hi in ah, nakpi tak lungdam hang. In ah kum thak ciangin ah, khangnote in ah, thuzaksakna hong nei khin ta mane. Tua lai munah zong kim takin ah, a neu pen pa lian pen dong va kituah khawm ding hang a, i hun ngah tantan, nitak lam nai 2, nai 1 le lang, i songbokte mah kiphel ding ahi ve hite. I songbokte phel ding. Patung le a phoih tengin phel ding mate. Patung in ah, huhna nget a om le zong lawp takin ah 2025 i muakna, i biakpiakna hi mawk ding ahi ta maw. Hi in ah hih songbokte phel khe ngiat ding in ah, zan ah khit tak ciang mate, a zing tak ciang hua amau Pa Pau tawh ven tawh na nawn phei ding. Tua khit tak ciang a mate, den tak ciang a makaite kikum dih, i an nek vai dingte bel bangci pai diam thei khang in maw. Hi in ah hua tengah ei pan theihna pang bang a pang ding hang a, amau a mansa sitset in sound system zat ding teng a kipan na lem let ding mate. In ah nai 2 khong pan a kipan ding hi tak ciang a, i hun ngah tantan mah tawh, hua lai munah i hun i ngah le lamsai ve ni hangin mate, kum thak dawn khawm ve ni hangin ah, ankuang zong um khawm ding hang a, biakpiakna zong nasia takin ah kum thak a ding a, Topa mai-ah i khituite tawh i lungdam kohna, nui nuamte nui in, a kap nuamte kapin, i Topa mai hih lai munah kilui mah bangin ah biakpiakna lui khawm ding. Halleluiah. Kum thak a ding biakpiakna lui khawm ngiat ding. Tua ding zong kivaikhak nuam hang. A pawi bek hi lo, biakpiakna lui khawm ding pen kei lawp ngiat ka hi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh 2024 hong tonpih Pasian, 2025 a hoih zaw Topa hong koihsak hi. Halleluiah. A limci zaw maban hong koihsak ahih manin, tua a ding a Topa nang tawh ci-in ah biakpiakna i lui ding kal kibang na ngaklah mahmah ing. Tua ban biakpiakna deihtak lui khawm ding hang a, tua khit tak ciangin ah khat le khat kilawmtakna mane. In ah Pa Kham bel om nawn kei in ah, Hawmsiam kiangah na khau sutpih om nawn kei mawk in ah ci ve hangin mate. Khau hual bel pua leng lemsam ken ci-in ah, a carpet teng uh kihawk mang kha leh mate. Khau hual bel pua dah ni in ah, ahi zongin ah, khangnote ahi zongin, i siate, i makaite in ah hun i ngah tawh kizui in mate, amau idea neih bangbang maw. Biakpiakna i lui khit tak ciang ahi zong mate, tua amau idea neih bang hi ding a, kum thak nasia takin ah muak khawm ding, dawn khawm ding. Tua ahih man off day ngah lote in zong na ngen khol un la, kum thak ni, a neu pen pa lian pen dong in ah kim sawm in ah, i Topa biakpiakna lui khawm ni cih zong a kipulak hi hang. Topa in mimal khat kim cidamna ludamna thupha hong pia ta hen. Inn lamate zong, i nu i pate zong, i sanggam u le naute tungah zong Topa in damna hong piaksak ta hen. Thusia lasia khawng om tak cianga khat veivei mate, sihna natna khawng i tuah tak ciang kisuakta lo thei. Tuate lakah zong Topa Pasian in a pawlpi mi a neu pen pa lian pen dong hong kembit a, nuam thei pen a i zat theih nadingin mate, thungetna ah mimal khat kim zong kiphawk ni. Sani ni thunget zong zani a dingin ah 2024 a tawp ni hi ta maw? A tawp ni hi ta. Topa thupha tawh Topa in i service te pen khat zong pelhem lo in ah hong zomsak zo hi. Halleluiah. Hihte khempeuh i Topa hehpihna thupha hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah in Topa hehpihna phat khawm ni guai. Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. In ah i hat man hi loin, i hanciam zawh man zong hi masa lo in ah, Topa hehpihna kicing ahih manin ah, i zanah thungette a kipan, tua khit tak ciang khathak thungette a kipan in ah, tua khit tak ciangin ah Sani ni thungette, Monday ni zan thungette a kipan, Tuesday zan thungette a kipan in ah, Topa Pasian hihte khempeuh hong zomsak zo in, cing lopi mah, hat lopi mah, a hoihna tampi tak hong musak in ah, dentak ciang ko makaite siate in ah tua thupha pen a na simkhawm ding hi ung maw. January kha pan February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, Topa hong gualzawhpihna thuphate mate na simkhawm ding hi ung. Khaiguai in ah i lungdam kohna i vekpi in teci pang man lo ding. Sani ni teci pawlkhat in pang, nili ni zan pawlkhat in teci pang, ai ah i hun bei ta. Nili ni zan bang pen nai 10 val kei ta i tak ciang a mate. Hi in ah, ko siate in ah kong khak mai lo phamawh, tua dan ciangin ah dingto in ah maw, tua kikhun kikhak mai in ah, Sani ni zong tua dan mah, teci a pang kha nai lo zong tampi tak om ding. Tua Nipi ni tawp nai mawk ahih tak ciang a guai, Topa tungah innkuan ciat a dingah i lungdamnate, halleluiah, ko zani thungen a paite 12 vei na ci khin ung in ah mate. Hi in ah khatvei halleluiah ci khawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Halleluiah. Bang hiam cih leh January kha a dingah Topa nang i teng gualzawhpih, February kha a dingah Topa nang i teng gualzawhpih cih i teci panna hi. Halleluiah. I lawp hia guai? I ci nuam hia? I ci nuam leh i vekpi in dingto dih ni ei le, dingto ni ei, dingto zihziah, dingto zihziah. In ah Topa in January kha panin ah December kha dong hong zawhpih ahih manin ah na lungdamna zahzah in, a ut le awng inla, na ut le diang inla mate, i khutte lamto zihziah in halleluiah 12 vei awng khawm ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. Khat vei. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Sagih vei. Halleluiah. Giat vei. Halleluiah. Kua vei. Halleluiah. 10 vei. Halleluiah. 11. Halleluiah. 12 vei. High five na kipia inla, 2024 hong gualzawhpih Topa tungah lungdam hang ei ci, high five na kipia ziahziah vo. High five, high five, 2024 gualzo takin hong gualzawhpih Topa tungah gualzawhna lim a lakna hi ei. Na nung na mai na ziat na vei a te kiangah ama gualzawhna zong na lungdampihna ahi ve. Amen, amen, amen. Tukik ni ei le nakpi tak lungdam. I mun kawh cik ahih tak ciangin ah pawlkhatte diang thei lo zong hi mai thei mate. Kei bel na diang ziahziah nuamsa pah mai ngei. I sikhum i zunkhum khawng kiam ziahziah. Halleluiah. Pasian sungah pen damna om hi. Khai le nakpi tak lungdam hang. Tuni a masa pen biakinn ah kong kikhopna hi a ci i om le hehpih tak hong dingsak pak vo. Jesu min tawh muak nuam, thupha hong pai nuam. Khut lamto a nungah khat om. Na ding lai, na ding lai, hehpih takin na dingsak lai vo le. I om lai hia le. Nipi ni biakpiakna ka khatveina in nih om, thum om. Na dingsak lai pak vo. Nipi ni biakpiakna a khatveina thum maw. Na ding vo le. I vekpi in thupha pai ni maw. Pasian tate aw thupha ngah ta un ci khawm ni maw. Pasian mite aw thupha ngah ta un ci khawm ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen, amen, amen. Nakpi tak lungdam ei le, sanggamte na tutsak kik unla, a kiangate na len unla, i kumthak bawl nading khawng, a mun khawng na hilh unla, kumthak ni ciang zong kimu kik ni ci-in ah Jesu min tawh kizawn hi pah hang ei le. Nakpi tak lungdam. Khai le i hunte a banah paito ni in ah, khuai-a panin ah a ban a banin ah hun hong la dingin ah khut beng a tawh muak ziahziah ni. Ka siam ziahziah uh hia guai? Na, et lawm ung maw, tua zong siam ung ei. Ai, no siam nungsak kei uh zong ko siam kisa photphot ung ei. A lungkim maw. Min hoih hong sak lo a, hong hoih hong sak lo hang ei hoih i kisak limlim zong pen lungkimna thupha khat hi mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah, la ngaih takin ah hong sa khangnote ahi zongin, hong hilhsak choir makaite ahi zongin ah, a za a ngai mimal khat kimte Topa in a kibangin ah thupha hong pia ta hen. Ni li nitak simin ah la kisin ahih manin ah, tuate ah zong hun ngah peuhmah in ah ciah suak lo in ah i khawl suak ding, ciah pah lo in ah i khawl suak ding, choir la ding i sinkhop ding cih zong Jesu min tawh kizawn zel hang ei. Topa in thupha hong piaksak ta hen. A lem leh na video khat vei nong suaksak thei uh dia, online pan a mu zong om ding, a mu lo zong om ding hi teh maw. Tua khit ciangin ah thupha san hun ah zom suak ni. Hello, pawlpi mite, a damkim tek dingin hong lamen ing. Topa hong kepna le hong angvanna hangin lungdam bawl Christmas le nuamtakin i zang thei ahih manin i biak Pasian min phat hang ei maw. Tu-in kum thak dawn ni le kum thak ni biakpiakna vaite hong zasak nuam ung. Kum thak dawn ni biakpiakna pen hun nih in kikhen hi. Hun masa pen 31 ni December 2024 Tuesday nitak nai 9 PM panin ah 12 AM ciang hi ding hi. Hih hun gelna sungah phatna biakpiakna nasiatakin neikhawm ding hanga, lasakna le lamna a tuamtuam tawh Pasian min phatna zong neikhawm ziahziah lai ding hi hang cih zong kong theisak nuam hi. Zan 12 sat khit ciangin a thupi mahmah ahi kum thak a ding ki-apna le Lai Siangtho tangsakna zong om lai ding hi cih a lungdamhuai thu kong pulak uh hi. Hun khatna man khit ciangin nek le dawn kivaihawm ahih manin gilkial ding tawh patau kei un, lungmuang takin hong pai ciat un maw. Hun nihna pen nai 1 pan nai 6 AM ciang hi ding hi. Hih hun nihna sungah khangnote kimawlkhopna tuamtuam, la kidemna le lasakkhopnate nei-in kilawmtatnate neikhawm ziahziah ding i hih manin khangno khempeuh kuamah ciah loin i hun neih sunsunte manpha takin zangkhawm ni cih Jesu min tawh hong zawn ung ei. Thuzaksak nihna, thuzaksak nihna pen kum thak ni biakpiakna vai tuamtuamte hi ding hi. Kum thak ni biakpiakna pen biakinn ah kizang lo ding a, Golden Dragon Boat Kuala Lumpur mun ah zang ding hi hang. A hun ding pen nitak nai 2 PM in hun kipan ding hi. Paidan ding pen a vengveng panin bus in hong dawn ding ahih manin lunggimawh kul lo hi. Bus in hong dawn dan ding le a hun dingte makaite in a hun hunin hong zasak kik ding uh hi. Grab car le in driver tawh a pai nuamte in Golden Dragon Bus Restaurant tawh mawtaw kisam thei ding hi. Kum thak ni pen mimal man kizaih nuamte ding le innkuanin man kila nuamte dingin ah hong kigelsak ahih manin a hoih thei pen dingin hong kizem un maw. Ei, pen ding. Johnny. Khat om lai. Bang pen? I ngaklah mahmah 2025, the year of evangelism, pawlpi puan thak hi na silh pen zong tua ni a kikhawm khempeuh kum thak ni ciang a free a kihawm ding a cih lam na thei na? Aw, hi maw? Hi e. Hei, mangngilh det tak hei. A bang pen hi lai a? Biakpiak hun man ciang an lim mahmah tawh pamung tui tumte innkuanin pawlpi mi khempeuh an hong vak ding ci lai ve aw. Wow, ngaklah huai ei. Kum lui mangpha khak ni le kum thak ni ah kimu khawm ni ei. See you. Music te ci dektak ngei, media te zong khutbetna pia dih ni ei, lungdam mahmah ei. Topan thupha piaksak ta hen. Tua a kizasak teng zong hi pah in ah, Pananja pan bang nai mahmah maw. Ding ciang bang kikum dingin hi thei le nai lo liang ai takte bus tawh pai lun khe tawh kizui ngeingai le cih vel om sam lo ding hi cih maw. Cih na, man kizaih nuam hoih tak kizem siset ding a maw, tua biakpiakna pia ding hi sam hi takte khe tawh kipaisak lo ding hi. Hi na, i bus tai dan dingte bel group sungah hi zongin ah, bus makaite na hi zongin maw. Hi in tua teng tua teng kipawl ding, nai tua zah in ah pai ding cih teng gen kik kha un cin ah, bus makaite lam panin maw, lai a tawh ahi zongin ah hong suaksak kik ding uh hi cih zong kitheisak nuam hang ei. Tua ciangin ah, kum thak dawn nitak maw, kum lui mangpha khak ni zong, dengah ang gen mah bang nai 9 mah ahih manin ah bus te mah in ah ang dawn ding. Lungdam bawl zan hah nitak a bus in ah hong dawn mah in ah zong tua dan mah in ah hong dawng ding hi cih zong maw, in tuate zong kigen nuam hang ei. In ah tua lo a dang a kisamte ding ciangin ah siate in ah hong zom hen la, tua teng banah a kisam lai amte maw, i puan zong hoih i sa hia guai. Denga khangnote hong silh pen maw, hih pah in amau tua tawh kizai ahih tak ciang ua a ni takte a thak la thei nawn lo. Tua pen na sawp un la hong silh kik un a kici mai hi na mata. In ah tua zong i Johnny-a zong hih pah in zong kilawm thei mahmah uh, thumang takin hong pai in ah tuni a Johnny te pawl a khut hong vik ziahziah uh pen a kiviksak ngiat. Tutung nung thuzaksak ding dan uh pen rapper sa in ah hong zasak un la, ci-in hanciam cih tang hanciam uh hi in ah, etlawm i sa hia guai. Siam mahmah mah tawh hi in, nang a koici gamgamna khawng na cih khak uh leh, innkuanpihte khawng na lungbuai khak uh leh thumang lua hi zaw hi cih, tua zong na phawksak un cih zong a gen nuam hang ei. Khai le guai, thupha san hun ah pai nuam ahih manin ah a kaikhawm dingte hong pai un la, Topa hong piak thuphate apna nei khawm ding hi hang. Pa Thang Suan Piang, Pa Cin Sian Tuang, Pa Tun Lian Sing, Pa Kap Za Thang, Pa Dal Lam Piang maw. Nih bek om hi a, Pa Thang Pu Maluri nang huh sin aw le khat maw, tua ciangin ah kua teng ci ding hiam? Pa Van nong huh dia. Pa Sang No in zong huh le, khat nih thum li, khat kisam lai. A gei a Pa Suan in zong huh ve do le. Nu Dim, ye kuku in ang huh. Aw. Cing Lian ci le Pa Suan, sorry tak e, ken ka mit man pha ua khauh lua hi inteh. Khauh lua liangin khat om lo. Hi in lungdam lua maw Pa Suan. Hi na, i vekpi in ah neihsate Topa tawh lungdam kohna i vekpi in nei ding hi hang ei. Tuni pen 2024 a dingin ah nipi tawpna hi ta maw tawh, hih ciang dong hong tonpih Topa tungah lungdamna ko in ah lungdam takin ah neihsate apna piakna nei khawm ding hi hang. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa nangma tungah lungdamna kong ko hi. Topa nuam ung, na hehpihna kong phat uh hi. Topa nangman thupha nong pia 2024 bup sung tawntungah hong kalsuanpih, kithuahpih in ah Topa, nop hun dah hun ahi zongin, dam hun dam loh hun ahi zongin, tampi omna kawmkalte sungah nangma hehpihna mah in hong gualzawhpih in, tunin lungdam ko biakpiaknate nuamtakin ah nong neih theihsak manin na hehpihna phatin nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, nangman cidamna bek hi loin hih ciang dong bek hong tunpih loin nek ding dawn ding nong pia a, silh le ten ding nong pia a, sep le bawlna ah thuphate hong pia in, ka nek ding uh le ka zat ding uh ahi zongin ka piak kik ding uh zah dongin ah Topa thupha hong piang pungkhangsak Pasian, nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Tunin nangma nong piak thuphate lak pan Topa kote in ka lungdamna zahzah uh nangma tungah Topa kong lui uh, biakpiakna in kong paipih uh a, hih neihsate nangman a namtui in hong sansak inla, a piakhia khut le ban nuntakna, innkuan sung sepna bawlna, hihna kalsuannate ah thupha om ngiat ta hen. Lungdam takin hong piakna uh amah bangin ah Topa a zah 60, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin Topa nangman hong thuksak inla, hih a piakkhiatna uh ah a lungdam semsem ding le Topa a kizatna a kizekna munah mite in nangma hehpihna phatin na tungah lungdamna hong kohna hong hisak ngiat ta in. Damlote in damna nei ngiat ta hen. O Topa Pasian, gilkial dangtak mite in gilvahna nei henla, lamet bei mite in ah lametna nangma sungah a ngahna a muhna hong hisak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O Topa nuam ung, nangmah in hih piakkhiatnate a namtui in hong sansak in cin na tungah lungdamna ko in ka Gumpa Jesu khat bek min suangin thu ngen tang biak ka Pasian aw. Amen. Jesu zuan ni cih tawh phatna la hong sa ning e. kipsak kha zel. Ngaihdamna, maizamna, lainatna dim Jesu zuan ni. Angsung khual hazatna, kideidanna lungsim sungah kihawmthuah kiphunsan gensiatna dim innkuan sungah. Inn sungah biakinn ah Kha Siangtho kidahsak kha zel. Ngaihdamna, lainatna, maizamna dim Jesu zuan ni. Ngaihdamna, maizamna, lainatna dim Jesu zuan ni. Ngaihdamna, maizamna, lainatna dim Jesu zuan ni. Ngaihdamna, maisakna, bang hi lai ta? Lainatna dingin ah Jesu zuan ni. I zak la tungtawn Topa mimal khat kim hong hopih ta hen. Innkuan sungah i pawlpi ah Kha Siangtho dahsak lo a, Kha Siangtho maitaisak a, halleluiah. Kha Siangtho sungtangsak a, Kha Siangtho inntekna i minam i pawlpi innkuante ciat ta hen. Khai leh, Topa hong piak tano apna nei ni in ah. Tutunga Topa hong piak tano pen Tangkham Khan Khai KKK. Sa teng ka va pai uh a, lai KKK hi lian ve ci kei na mate. Tangkham Khan Khai, Pa David Biak le Nu Cing Muante tung pana i ngah mate. Om mang mataw, Nu Muan. Ok, Pa Biak. Amah yang pai un la mataw. Apna nei khawm ni ei. City View panin ah amau a omna uh City View ah pawlmite ciang nu zong mate. Ina, pawlmite tam lo nai lo. Ahi zongin ah inn nih inn thum om. Ina, Topan kul a sak le zong cell group khat cing kha thei ding mate. Ina, tua zong Sia Thang Tai in ah hong khon ni in ah mataw, tua na pia un la cell leader te in ah cell thak khawng a phuan nuam i om le zong tua zong thuzaksakna hi pah ei maw. Amau bang hi le City View. Ina, ko siate na pai zel ung. Ina, om tuni. Oh, Pa Biak pen off day a ngah ding hamsa peuhmah ahih cianga, nasepna amau pawl, a seppi pawl hi na mate. Hi na, off day ngah theite nakpi tak lungdam hang ei. Kha vei khutbetna pia ni ei guai nau Kham Khan Khai. KKK. Phuah siam mahmah i mate. Hi na, a nau neih ding uh kiphawk kha pak lo zato zong, ken nung kum a pen na sasa kha maw. Na amau tawh na kiho in a, ei a lungsim siangte cia maw. Ka laisa peuhmah in nung kum a sa a ci na. Cing cing tawh kizing pian e maw. Na Pasian thupha hong piak tak ciang a mawte kizing lua ci om lo. A double hong pia ziahziah lel leng guai. Na cing cing kikhawm hia tuni. Sunday school ah maw? Ok. Nakpi tak lungdam hang. Ina, nau cing lo thei te mawte, masak hi hang ina. Pa Biak zong bel ta nih nai tai te mawte, aman zong muang in lamen ing. Ina, ken tawi sa in ngap ning ina mawte. Ang tawi kawm sin ning ina. Khut nih a i tawi sang khut khat a tawi leng amau nuamsa zaw e. Ya. Ka lawm nun muang lo se. Ina, Lai Siangtho simna nei ning maw? Luka lian 2 a neu 22. Moses thukham sungah a kigelhna tawh kizui-in Joseph le Mary a kisiansuah ding uh hun hong tung hi. Tua ahih manin Topa tungah naungek a ap dingin Jerusalem ah a paipih uh hi. Nungin ah lungdam bawl i Topa Jesu dawnkhawm ngeingai in mate. Tu laitak pen amau zong Jerusalem ah a ap hun uh hi ngel in teh maw. Hi na, Pasian thukham sungah kigelh mah bangin ci-in ah, i Topa Jesu mahmah zong biakinn pulpit siangtho ah ki-ap ngiat maw. Hi-in ah hih pen i Lai Siangtho sungah a om ngiat hi-in ah, tuni hong pia Topa tungah apkikna nei ding i hih manin ah, mipite zong na khutte hong zal pheh unla, Pa Biak ahi zongin ah, Nu Muan mate, Nu Muan mah ci zaw ni maw taw. Hi-in ah, Nu Muan Lian ci zel in ah, ken ah aman a Facebook ah Nu Cing a koih zaw mate. Hi-in ah, Nu Muan le Pa Biak zong thupha pia in ah, Topa in thupha hong piaksak nading mate. Nau mahmah zong Tangkham Khan Khual thupha piakna nei ni leh, na khutte hong zal phei vo leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Na hehpihna hong phat ung, Topa Pasian. Tangkham Khan Khual gil sungah om lai in ah Topa, nangman a pumpi taksa a vekpi a om ma dong in ah, na laibu sungah kimtak in ah Topa na gelh khin a, na koih khin a. Late nambat 139na sungah ka muh mah bang un ah, ka nu gil sungah ka om lai pek a kipan hong khui tuah in ah, aw, ka nung ka mai ah hong dal in, ka taksa pumpi guh le tangte hong bawl Pasian, hong khui tuah Pasian nangmah na hi a cih mah bangin ah, hih Tangkham Khan Khual Topa nangman thupha nong piaksak a, aw Topa, nekkhelh dawnkhelh theihnate ah, accident theihnate ah hong ci hong kepsak in ah, tuni in ah cidam ludam takin khut kim khe kim in ah, bilvak mitcim sa in ah, na pulpit siangtho tungah ka Topa Jesu zong a suah khit tak ciangin ah, a nu le a pa Mary ahi zongin ah, Joseph te in ah Jerusalem biakinnpi ah hong apkik mah bang un, tuni in ah Topa nangma kiang apkik theihna hun manpha nong piak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih tano thupha hong piaksak ta in, a ci a lungdamsak inla, Pa Pasian, a min kilawhna Tangkham Khan Khai a kilawhna munmun ah thupha tawh kizom ta hen. Topa Pasian, na minthanna, na vangliatna, kilatkhiatna, nu le pate angtanna hisak ta in. Pawlpi min Sayen bek ai lo in vantung tuuno laibupi sung dongah a min a kigelh Tangkham Khan Khai hong hisak ta in. Nu le pate, Pa Biakte, Nu Muante zong tano pattahnate sungah, aw, tua ta nihna Cingcing khit tak ciangin ah Tangkham Khan Khai nong pia a, nong piaksa tanote nangma lampi zuisak in ah, nangma kiang hong tunpih zo dingin ah, kha thahatna nangma kiang pana pai, nangma nopna daihnate tawh hong tuamsak ta in. Hih tano na minthanna, na vangliat nadingin hong zatsak in ci-in ah, Jesu min suangin na khut kuak muanhuai suah kong apkik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Phawng zo vet kha ngei a, ihmut nak lim mahmah ei. Ina hiah Pasian kammal i pawlpi buppi pana i kipiak hi na mate. Upate na nupite kiangah a man na kisin kik un cin mataw. Ina ai diamdiam hi ei. Ok, lungdam ei Suan. Suan ei ngim pian ei ciah ka mit phiat man ding lau pian ei. Yo heu kei guai lungdam bawl sa lim lo mah amah ina. Deihtaka sa bebek i neknek a leh mataw. Ina aw bang na heu kei tu zingsang aw suak thei vet lo. Ahi hang pai phei awng phei kongkhak khong vat gawp a, i biakinn kong khong vat gawp a, kawt gawp leng vang ahi ve. Halleluiah. Pasian pe i cih pen a lamdangpi hi mate. Phatna sung khuak diang khe ngawp leng i ci hong peuh dam zaw sop thei mate. Kei hong ka aw suak thei mahmah ka lai se bang ci peuhmah ding ci ina. Topan zingsang aw khat hong pia kik. Tun bel awk pianpian ina i aw khong a mal khong tun kei dikdek khang ei. Khai leh tua nipi tawpna ina tawh kizui in maw, pawlpi apna mate, pen tuk December kha a pan hi hang a, January kha zong kizom kik ding hi. January kha pawlpi ki-ap nuam, pawlpi lut nuam om le zong siate tawh na kimuansak ding uh cin a, i tanaute, i khuapihte zong ina, innkuanpihte, i unaute, tua siate tawh amau form na fill up khawm ding uh maw? Form na fill up khawm ding. Tua khit a ciah form pen kikholkhol ding ina, January nipi tawp ni tak ciang ina, tuni a dan mah ina pawlpi sanna nei leuleu ding. Tua tengah hong kihel kim lel ah lungdam sem, hong kihel kim theih kei zenzen leh i siate tawh amau a na kimel theih khin hi ta maw? Hi ina, tua form fill up na khatvei hong gen pak ning ina, hih lai munah innkuan lutang khaipi pen ki-at maw a tungah. Tua khit a ciah hih a nuai-ah pen innkuan sung mite hi ina, tua gawm kei leng hoih khante maw? A hang ina pawlkhat ten inn lama a tanaute khong zong ngat om thei mate, ta nei khinte bang. A gentehna papi khat hong tung ina, zi Hih a zi min at inah ka zi ci inah a hang, sit taktak le hang mate. A zi pen Malaysia om na hi lo maw. Tua hi tak ciangah i siate na na telkhial kha thei ding. Tua hi manah khat bek om hi le a nuai-ah at kul lo maw. Ahi zong unau khawng i hih leh lah i fal a kibang ahih leh at ding inah, i fal kibang lo ahih leh zong a pa mah mate, a i ka tung hiam khatah hih pen fal tuamah om khin hi cih khat maw, hong ana atsak le ci uh. A hang inah i sim ciangah mi bangzah lian hiam cih kitel zo lo mate. Tuni-a zong ka sim ciangah pen a tawm pen 35 khawng hi ding ahi ve. A hangah a kigawm pian tawh ka tuat tak ciangah tel lian lo a mi phazah lian bangzah lian ahi tam maw. A hang inah a kiapsa nu, a gentehna paka a kiapsa nute pate om inah tate hong tun tak ciangah, hiah form fill up inah a nu le pa min a nuai-ah at kik cih khawng zong mate. Tuate a mi kisimkhial kha ding ahi ta maw. I siate inah i pawlpi member bangzah lian pha hiam cih, mi khat zong a pelhem lo dinga maw, i hih theih zah tawp inah, a perfect lian bel om kei ahi zong inah i hih theih zah tawp inah hih nuam i hih takteh, i cell-te zong bang hanga cell leader na teel unla min na pia kik un ci hiam cih leh, i cell pana pawlpi member khempeuh cell-ah kihel hamtang ding. A na taka kikhawm ding cih hi tuan lo, nasep i man hun kibang lua i cia maw, cell-ah kihel thei lo om. A hang cell-ten group kinei ciat ahi ve. Tun pen cell group pen a tawm pen 24 hiam khat inah WhatsApp group kinei ding ahi ve maw. 24 a kihel lo a dang teng zong cell group kihel hamtang ding inah, i kikhop man kei leh zong i cell leader-te tawh kithuza hamtang ding. Tulaitak pen WhatsApp group thang mahmah hi ven maw. Tua tengah kal khat a khat vei lian i kizak leh zong kikhop tuah sial inah i upate i siate inah inn tungah i pawlpi mite lakah dam lo kua om hiam, mate, nasep senpi lo kua teng om hiam cih hong kan kik nading vua pen baih nawn lo veve. Topa thupha tawh maw. Tua ahih maninah cell leader-te inah tua amau cell tekah ko ka tua uh mat, kimat kihen thuak hi, zato tung hi a cih leh leader group ah hong koih phei ding inah, tua tengah sia siamahte inah tua leader group na check leh tua maw, upa makaite na check kik leh ki-reach thei pen ding. Mate, a kimangngilh, ahih kei leh a kinusia kha cih khawng om lo dinga, tua kivaikhak nuam hi hang maw. Tua ahih maninah i hih tunah khonkhon tai tak cianga tukum pen mate, no i tel leader hi ta i takteh maw, tua pen hong suang ngam mahmah ta ding hi ung. Poster pi tawh hong suang ding hi ung maw. Hong suang ngiat ding, cell leader tua, a phone number tua, tua khit tak ciang ama nuai-ah cell member tua zah om hi cih suang suk ngiat ding. Tua cell member kei ka nasepna hih lai mun pan mun dan na kilaih ing a cih leh ko computer pan print khe kiau ziau ding na, tua a laidal na belh zial ding, na edit zial ding. Tua tawh i pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong kuamah pelhem vet lo dinga maw. Tua ut hi hang. Nipi ni off day i ngah dan kibang lo, biakinn i pai man dan kibang lo ahi zong inah pawlpi mite a i vekpi a a kibang a diakdiak inah Nipi ni a kimumu zaw deuhte bang mate, siate inah ka lung uh nuam ahi ve maw. I muh loh a sawt piante a na damdam mah ahi tam, koi tan a na tung tai tam cih i tel loh pawlkhat om. Tuate bang hileh a phone number tawh a min tawh koih siset thei lehang mate, ko a paninah buaina tam lo. Tua khit tak cianginah mimal kima ki-reach ding haksa ahih tak cianga cell leader tenah group gentehna in ko bang hileh Jerusalem cell ahih tak cianga cell leader ten group hong bawl uh inah ko siate ka hih hangah amau nuai-ah om kai ve ua. Aina cell leader te i nuai-ah om inah amau tuate thuzaksakna ahi zong hun gelna ahi zong hong zasak inah damlo khat i om le zong en i cell a at pah ding e. Kei tuni dam kei mawk ing inah, zato na tung mawk ing inah cia at leng a cell a i pai theih loh hang i leader pan i dinmun tel ding mate. Tua ahih tak cianga itna banzalte a kipan i dong hute pen a diaka pawlpi mite mah usapi a hih zaw deuh ahih tak cianginah Nipi ni bang pen upate siate a nasep uh tampi tak a dawn hi pah lian mate. Kal khat a cell khat vei ta nei tak cianga cell leader tek inah no a ciat na pua kheukheu hi lecin uh zong mate, bang ni a pia thei ding na man kei le zong cell group i neih ni zan inah mate, tua ni inah no na kipia thei, thu na kingetsak thei cih dan ahi zonginah tua a lam tampi tak om ding maw. Tua zong a kizasak pah hi hang. Hih lai munah kihel 35te zong cell hong kipia lian nai lo kha ding ahih maninah cell leader ten hong phawk khak pak kei le zong no omna veng gentehna Maluri kim bang ahih leh, hih Semalin bang ahih leh kei mate cell leader kua hiam cih nidang ciang hiang kisuang ding ahih tak cianga amau hong contact kei zong nang na contact pah ding, kei zong cell member nong hel thei diam, WhatsApp group ah hong hel in mate. Tua khit tak cianginah cell leader te hong zasak dinginah a min kiat ngiat ding. Tua tengah kuamah kimansuah lo ding. Bang hiam cih leh Topa in hong behlap semsem leh, Topa thupha tawh member kibehlap i tak ciangah i ki-risk dan ding baih khin lo maw? Tua ahih man tua khatvei kizasak pha hang. Khai leh min hong sim khe ning in ah kong sim masaksak pulpit tung hong kahsak vo leh, Let Cing Kap, Let Cing Kap kici samkhial din kilamen kei ngei. Bang hiam cih leh Hongmalen pan ahih tak ciangah maw, Hongmalen pan Let Cing Kap. A om teng pai un la maw taw. Tang Lal Sian Sang. Hih Let Cing Kap pen i Sia Thawn, i Sia Thawn i tanu. Huai Kimi lawmpa hi ei maw, Huai Kimi lawmpa. I Sia Thang Khan Thawn maw, i Sia Thang Khan Thawn i makpa ding hi ei. Tua khit tak ciangin ah Tang Lal Sian Sang. Hongmalen pan a masa zaw, tua pen Tanzang pan. Tua khit tak ciangin ah Tang Mang Sian Khual, Tuitum. A nau Awi No. Tua khit tak ciang Cing Sian Hoih Pau, Tuimui. Cing Sian Hoih Pau. Lian Deih Tuang, Tuimui. Pa Do Mung. A zi Nu Zen San Hau. A tanu Lun Sian Sang, Laitui pan. Tang Kham Muan Thang, Laitui. Pa Lian Ngaih Tuang, Lamzang. Daw Niang Deih Suan, Niang Deih Suan. Daw Niang Deih Suan, Vangteh. Thang Dim Nem, Thangzang. Pa Thang Pu lawmnu maw ne? Pa Thang Pu fal a kigawm le hoih dia ve maw te zong. Ina, den ciang siate na puah kik nung ina maw taw. Tapa pen Thang Sian Siam, Cing Sian Zo, tanu Cin Sian Thang, pasal maw ne, Pau Suan Thang. Ok, a dangte fal tua bang pai ei maw, kong sim kik mai ning ei. Amau pen Thangzang pan. Tua khit tak ciang Pau Suan Thang, Pa Thang, Thangzang. Pa Thang bek ding hi zaw te maw te. A dangte a kiap sai te maw. Ina, Pa Thang a tung na kau le. Hau Muan Kim, Valvum. Kap Lam Tuang, Valvum. Cin Khua Khai, Valvum. Thang Suan Pau, Zungkhua. A zi Ngai Khan Kim, a tapa Zam Sian Sang, a tapa Cin Muan Sum, a tanu Huai Lun Cing. Cin Lam Tuang, Valvum. Hong pai ziahziah vo omte maw. Thawn Khan Mang, Thawng Khan Mang, Ngen Nung. A nau Lang Khan Cing, Do Khawm Lal, Laitui, a upa Dal Than Kap, Khum Muan Sum, a zi Hau Khawl Nuam, a pasal, ama min kiap kik ha. Khum Muan Sum, Hau Khawl Nuam, Tonzang. Lang Khai Pau, Mual Nuam, a upa Nang Lam Tuang, a unu Man San Cing, a unu Cing Lam Niang. A unu, na at sa mahmah sa mai mane. Thupi. Pa Zam Pum Khai, Buan, Ning Huai Cing, Tedim, Manek Tai khut na beng ziahziah vo, Hang Khan Tuang, a u Thang Tawi Mang, a nau Cing Ngaih Huai, Langzang, Hang Khan Tuang, a pasal ai tam maw, kiat kei na, Cing Ngaih Huai, Hang Khan Tuang, Niang Suan Kim, Kah Ngen, Lang Sian Khai, Kha Khai, A nau Sum Khen Mang, Pangsak. Niang Sian Huai, Haicin. A u, a nau Khup Lam Ging, Thang Deih Piang. A om teng pai unla. I om lai hia? Pai dih vo, pai dih vo. Tua pen i simkhiatna zong i pah hi. Siate tawh a nak kimusa om maw? Ina dena khat a kimukha lo om kiau khat om le kilawm in mate. Ina nunga ama innkuante pai pai thei lo i teh. Tua i om khak zenzen le maw, kikhop tuah tak ciang siate tawh mate. Sia Rang Tau tawh na kimu kik unla. Tua tamzaw pen siate tawh kimusa hi ina, tua cianga zong hong pai thei lo tampi tak om mate. Ahi zong siate tawh kimu khin ahih maninah tuni amau sanna a nei hi hang mate. Ina tuate pen kha 11 ni ciang mai renew kik kul i ven maw? Pawlpi buppi ina. Tua zong i theih ding thupi in cei mate. Ina pawlkhat bel 2025 a na at suak lo om kha maw, om mai hiah khat bang maw? Lempah bilbel in te tua bang bel mate. Ina pawlpi buppi ina ko innkuan siate, Sia Rang Tate, Sia David te, ko siate innkuan zong mate, upate ina update den hi ung maw? Tua ahih maninah tua tengah na man kei zenzen uh le zong sia ko a na update sak o cia Sia David le zong Sia Rang Ta na hopih mai unla. A kisap le zong tua kum thak a i hih zo nai diam, i hih zawh nai kia le kum thak ni ma, kha thak, kum thak nipi masa pen bang maw, inn tungah nungakte hon khat na tusak dinginah ko a zong hong hihsak man na cih vua le no gen ziau dingin mate, na fal uh amau na zong dinginah tua teng a thaka nungakten hong asak kik, tangvalten maw, hong asak kik leh cih zong siate na kigen ung inah tua hong kiging khol leh cin uh maw. Nipi ni tak ciang kong zaksak uh leh kikhop tuah ciang hi pah lian ding ahih tak cianga inn tungah gentehna in ko bang hileh ko a zong na hihsak o ka cih leh Sia Lian Bawi a kipan a nuai a teng mate, form thak khat ah amau nungakten na atsak mai ding maw? Ei le a hih tak ciang i kim zawh ding hamsaite cihna hi maw? Phone tawh zong kingah hi. Khai le guai i vekpi na khutbetna tawh nasia takin pahtawi khawm ni. Nasia lua hi mate. Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci khawm sin dih ni khatvei. Na khutte uh zalpen la, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Nakpi tak lungdam mahmah ung. Malaysia pawlpi 40 pan 50 kikal Zomi service om mate. Tuate lakah Zomi Christian Assembly pawlpi hong telin hong khensat inah mate, kote tawh innkuan sung khatah biakpiakna luikhawm dinginah nong tel man unah angtang mahmah ung. Tua ahih maninah note hangin pawlpi in thupha sang ngiat dinga. Halleluiah. Tua tak tua mah bangin pawlpi inah zong note in zong pawlpi hangah thupha sang ngiat ding, kha thupha, lei thupha, hih lai mun pan ngah ngiat ding cih pen i upna hi. Topan mimal khat kim thupha hong piaksak ta hen. Inah tampi a nih tak cianga na ding mai unla mate, upa. Upate, mak siate hehpih takin pai unla maw taw. A lawng theite in lawng inah, mipite khutte zal phei in no hong dinsak mai unla maw te. Na ding lel unla, thupha piakna nei khawm ngeingai ni maw. Tua i simkhiat khempeuh thupha a pia i pah hi hang. Tuni ang kihel thei lote zong inah, nakpi takinah lungdam hi hang. Khai le mipite in zong i khutte zal phei in i sanggamte thupha piakna nei khawm ngeingai ni ei le, na khutte hong zal phei vua leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah ung, nuam mahmah ung Topa. Tuni a nong puakna ta mimal khat kimte, o Topa Pasian, Malaysia hong tung cil zong om ding, hong tung thak zong om dinga, pawlkhatte hong tunna zawh zong sawt om dinga, Kawlgam hamsatna, lungkhamna, lungzinna, thauvui thautang le gal le sate hanginah ut lo pipi a hong pai zong om ding, ut mahmah hong pai zong om ding Topa, vai tuamtuam le, o Topa Pasian, deih manin, teel manin hong pai, o ut kei ta le pai loh phamawh ci ahi zonginah, o vai tuamtuam tawh Malaysia leitang hong siksak limlim na hih maninah, Pa Pasian, tuni a pawlpi a ki-ap hong khensat na ta mimal khat kimte hang na tuah lungdamna hong ko ung. Tuni a hong pai theite a kipan hong pai thei lote zong Topa Pasian, a kibanginah thupha hong piaksak ta in. Topa, na phuhsa pawlpi, na san tawh na leisa Zomi Christian Assembly pawlpi tawh khut kilenin in na sem khawm in ah, khut kilenin mapang khawmin biakpiakna lui khawm dingin ah, innkuan sung mi khat ahi dingin ah khensatna hong nei na ta mimal khat kimte hih biakinn hong zotna uh hangin ah Topa, hih pawlpi in thupha ngah henla, amau mahmah in zong hih pawlpi, hih biakpiakna hang thupha hong piaksak ta in. Cihtheihna le nopsakna a ngahna mun uh hi henla, piangthak lote, gupngah nai lote gupngah kitelin, aw nangmah thu sungah a picinna, a khangcinna hong hisak ta in. Malaysia leitang hong tunpih Topa in ah, hih leitang tungah a nuntakna uh sihna hankhuk tawh Topa hong kipelhsak ngiat ta in. Camp-te, lock-up-te, thongte tawh hong kipelhsak ngiat ta in. Nasep hoihte hong piaksak inla, aw Topa, gambel ka hih mah bang un ah, UN card-te zong ka neih loh phamawhte ahih manin ah, a mabante uh amate uh honsak inla, innkuan mimal, bangkua mimal khat kimte masuan ah, Pa Pasian, hih biakinn panin ah nangma hoihna mu-in, nangma patna mu-in bek tham loin, leitung vaite mahmah zong nasep hoihte ngah in ah, UN card-te ngah in ah, a mabante uh a kihonna mun Topa hisak ngiat ta in. A talent-te uh na piaksa kha thuphate Khazih pumpi kilam nadingin a zangkhia ziahziah na ta mimal khat kim hong hisak ta in ci-in ah, Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia-in lungdam takin ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Khutbetna pia in ah makaite in ah, siate in ah a khut hong letsak henla maw taw. Nakpi tak lungdam hang hi. Kha khat a dinga pawlpi sanna nipi khat i neih ahih manin mah te, hi na, nakpi tak lungdam hi hang. Nupite in ah zani pek a kipan amau zong nasem khol kha in te mah te, hi na, mithakte a dingin ah a kigin ding om le zong amau na kiginsak ding uh a, nakpi tak lungdam hang. Amaute pen tuni a kipanin eite tawh innkuan khat hi ta in ah, sepna bawlna, Khazih pumpi kilamna ah amau Pasian in a piak talent amau neih bangbang, tua ci kha lecin kisuan om vet lo in ah, a zangkhia ziahziah ding a tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nakpi tak lungdam hang e leh. Tuni bel siamah Cingnu hi in ah, kei nung bat uh leh lawp tek ni mah te. Tom mahmah, kitel mahmah, tua hi tak ciangah i bil pen bel zauvaksak lo ding, i mitte zauvaksak lo ding. Sianu tung pan Topa kei na bang nang hopih ding na hi hiam ci-in ah Pasian kammal ngak ding hang a. Halleluiah. Topa in i biakinn ah hih lai mun a ding peuhpeuh pen a zang hi maw, a zang hi. Zingsang i worship-te zang in ah hong hopih khin ta. A tawpna pen a la bang pen kei thangah lua ka hi ve. Aw, hi zen mah ve, hih ni dang ka phawk ngei loh thu khat hi ve. A hoihna bei tuan lo a cih sese pen thupi sa lua ka hi ve. Halleluiah. Jesu san tawh hong kileina hanga zani a i pau khelhna, i gamtat khelhna in ah i manphatna mah aw beisak lopi. Jesu san tawh i manphatna a kibangte i mawk mah ve leh ci-in ah a thak in ah kei bang thangah mahmah ing. No suak ing, Topa sungah nakpi tak ka lungdam. I worship team-te, media-te Topa'n, musician-te a lamdang hong zatsak semsem ta hen. Mai kum ah nasia zaw lai in ah, mi zong kibehlap, ki-ap lai ding, nasia takin ah Topa gam a dingin mapang khawm lai ding hi hang cih tua zong kizasak nuam hang. Khai le siamah Cingnu in ah a tawp dong hun hong lak nadingin ah khutbeng ziahziah sa in ah muak khawm ni leh. A zang ding Kha Siangtho ahi zongin siamah Sianu in ah hun hong la hen aw leh. Lungdam ei leh. Nga tai maw? Hi na. Hunpi pai mai na, ci gemgam se leng mah de khua ta. Hi na, thuzaksakna khat nei pak ning hi na, naupang lam pan maw. Hi na, tukum pen, 2024, tuni a tawpna mah de. A tawpna hi na, Sunday School tawh kisai na, mai kum a ding Sunday School siamah kisam hi ung cih maw. Hi na, siamah Muang i, Pasian thupha ci ding hiam, bang ci ding hiam mah te. A len ding tawh pasal neih tawh hong thuah mawk in a maw. Hi na, siamah Muang i tang ahi zongin ah, hong huh ding mah te, naupang zong, ei pen ulian bek a khang hi lo, naupang zong khan cih taka a khang maw. Hi na, Pasian thupha taktak hi mah te. Kum 3 gualte zong kum 4 khawng pha to in a, nau khawng zong kibehlap toto e maw. Tua hi na, Kawlgam pan hong tung thak ahi zongin ah, Topa in ah naupang tampi tak zong behlap tektek ahih manin ah, pongman hi leh tukum bang hi leh class li kinei in ah, mai kum ciang tua sangin ah a hoih zaw geltoh ding zong gelna nei ka hih man un ah mah te, Sunday School siamah a dingin zong sia zong kisam ung cih maw, guitar tum thei khawng e maw. Hi na, Pasian kammal a hilh thei ding, a lungduai mahmah ding, cia kipan mah te. Hi na, naupangte hilh pen lungduai mahmah kisam e maw. Ko nong et uh cianga ka gitlohna bek no mu e maw. Ko kana a lungduai om lo em? Ka cih takpi hi tua pen maw. Hi na cianga, Pasian nasem nuam cina ki-ut tek e. Ahi zonga pen naupang lamah kuamah ki-ut mel lo maw. Hi na tua dan khawng zong om thei e maw. Tua ahih maninah Pasian inah nang tua lamah talent hong piak a leh mate, minsei in hong pia in. Amen. Pasian adinginah na sem khawm inah naupangte pattah khawm ding hi hang. Tua ahih maninah kum thak ni cianginah apna khat nei nuam ahih maninah tua, sia siamah maw, nih le thum hong tung thakte ahi zonginah mate, hih lai munah Pasian hopihna aw za inah sem nuam ing a cih khawng i om leh khensatna i nei a leh hehpihna tawh, kum thak ma inah mate, minsei in hong pia un cih maw, tua a masa pen inah hong zasak nuam ing. Amen. Kuamah lusu nai khang mate. Bible study khawng mah a lusu khawng zong na om thei inah maw. Inah Topa tungah lungdam ko ngiat hang. I gensa mah banginah 2024 kal tawpna Topa inah hih lai munah hong zangsak. Tawpna cih limlim pen ken thupi sa ing ei. Na khat peuhpeuh pen mate, pat ding zong haksa, ahi zonga i pat khit cianga zong a tawp dong a tung zo lo zong mi pawlkhat om e maw. Tua ahih maninah tuni pen nang le kei mate, hih lai munah Topa inah hong puakna pen a mawkmawk hi lo hi. Amen. Ei tungah a citak Pasian om ahih maninah, a citak Pasian, ei tungah a tawp dong nang sem Pasian ahih maninah, ama a sun a taten zong tuninah kum tawpna gualzawhna Topa inah ei hih lai munah hong musak hi. Amen. Tua ahih maninah tawpna cih pen thupi mahmah. Ei, tawpna hi ta ei, kum thak ciang kikhawm pan ning ei a ci zong mi pawlkhat om e maw. Hi na pawlkhat leuleu cianga biakinn thak ciang kikhawm ning ei ci a thak limlim deih e. Ahi zonga a lui limlim, a lui limlim tawh kalsuan nuam lo, a tawp dong kalsuan nuam lo pawlkhat zong om thei hi. Ahi zonginah tuninah hih lai munah eite Topa inah gualzawhna hong pia inah a tawpna nite, a tawpna hunte mate, sun hunte Topa inah hong zangsak ahih maninah tua i biak Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Amen. Kuate gualzo hiam cih leh a tawp dong a taite inah gualzo hi. Amen. Tua ahih mah banginah ni tawpna Topa inah eite hih lai munah mate, sun tawpna teng zatsak mah banginah Topa Jesu nung i zuihna sungah zong a tawp dong a zui zo ngiat dinginah Topa inah tuni hih lai munah hong pai mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I thugen zong a tawp dong a ngai zo ngiat dinginah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Hi na, tuni a ding kong tel Pasian kammal. Lungdam kha mate, tu kha pen lungdam kha inah kilungdam mahmah. Naupangte zong lungdam, uliante zong lungdam, uhamte zong lungdam, mi khempeuh a lungdam kha hi na. Tua lungdam kha hi mah banginah tuninah tua lungdamna thu mah mate, tuninah kikum khawm ding hi hang. A beisa hun inah tu kha sunginah Jesu suah lungdamna tawh kisai inah kigen kigen mate, tun zong themkhat zom lai ding hi hang. Amen. Deninah, nau ap lai in zong siapa inah gen mate, Jesu mahmah zong biakinn ah ki-ap inah, siampite thupha kipiasak hi. Tua hi inah hih lai munah mate, i et dinginah kong deih kong teel Pasian kammal ahih leh Luka a lian 2. Luka a lian 2, a neu 25 paninah 27na maw, sim photphot ni ei. Lai Siangtho, i puak Lai Siangtho tek lem inah mate. 27A ciang maw, A le B koih ni inah. A neu 27A ciang simkhawm ni maw. I muh kim a le simkhawm ni ei leh. Jerusalem khua sungah Simon a kici mi khat a na om hi. A pai hi, tua ciang maw. Ok. Khat sim lai ni le 30na maw. 30na. Ka mit mahmah tawh hong hotkhiatna ka mu khin a. Tua ciang maw. Hi na, Hih Pasian kammal tawh kisai in ah kong piak nop thulu in ah bang hiam cih leh, ka mit mahmah tawh nong hotkhiatna ka mu khin a ci. Amen. Jesu suah lungdamna. Eite in ah a za ciang bek hi lo, a thei ciang bek hi lo ding in ah, Simon bang in ah bang ci ding, i mit mahmah tawh mu in ah i tel mahmah ding kisam hi. Amen. Hih Pasian kammal i sim ciangin ah kua thu kimu hiam cih leh, dena i simna sungah mate, Simon, Simon ai dia, ai pau a Simeon. Simon ci mai ni na mate, amah pen bang kici hiam cih leh, amah thu i et ciangin ah, amah pen a thuman mi khat ci e maw. Tua khit ciangin ah biakna mi mahmah khat, Israel mite a hotkhiat hun ding a ngakngak mi khat ci maw. Ciangin ah ama nuntakna sungah bang kimu lai hiam cih leh, Kha Siangtho in a ompih mi khat ci-in ah. Ciangin ah, bang thu ngen lai hiam cih leh, Pasian hong ciamsa Khrist a muh matengin a sih loh nadingin thu ngen ci maw. Pasian kiangah thu ngen. Messiah mate, Gumpa Honpa a muh matengin ah a sih loh nadingin ah thu a ngen mi khat. Ciangin ah bang kimu lai hiam cih leh, Kha Siangtho makaihna tawh a kalsuan mahmah mi khat ahi lam pen kimu thei hi. Amen. Hih pa tungtawnin ah, hih U Ham mate, siampi ci ding hiam, pawlkhat ten bel laigelhna sungah amah pen Jesu tawi in ah mate, dena siapa mah bangin ah thupha pia ahih manin ah siampi khat hi ding hi ci-in ah a kigelhna mun zong om in ah, siampi khat zong hi a, zong ken zong um ing maw. Tua ahih manin ah Jesu tawi in ah thupha a piakna pen kimu thei in ah, hih Simon in ah bang ci hiam cih leh, Simon in ah mate, Jesu pen, hih hotkhiatna, ka mit mahmah tawh nong hotkhiatna ka mu khin a ci-in ah, Pasian tungah lungdam a kohna hih Pasian kammal tungtawnin ah kimu thei hi. Ama nuntakna i et ciangin ah biakna mi khat, Pasian Kha Siangtho lamlahna in ah a kalsuan mi khat le Pasian a um mahmah khat, thunget a hat mahmah khat ahih lam pen kimu thei hi. Hih tungtawnin ah tuni-in ah hih lai munah om sanggam u le naute in ah i nuntakna sungah lungdam koh ding bang om hiam cih leh, Pasian tawh kikhawlkhawl mate, hih lai munah hih siampipa in ah Pasian tawh kikhawl in ah, Pasian aw za in ah, ahi zongin ah ama nuntakna sungah tua Messiah, tua Honpa a muh theih nangin ah ngak hi. Tuni nang le kei i hamphatna, ama tungtawnin ah hamphatna i lak theih dingin ah bang om hiam cih leh, nang le kei in ah ngak kul lo in ah mate, Jesu hong suah lungdamnate in eite in ah noptakin ah hih lai munah dawn in ah tua Jesu pahtawi in ah ama min phat thei hi hang. Amen. Ngak ding hong kici leh pen i ngak zawh loh dan ding mate, bus na leng zong ngak hak kisa ven maw. Grab na leng zong ngak hak kisa mahmah ven maw. Hi in ah Grab sam in ah tung hak luai ciangah khe tawh i pai ziau hun zong na om thei e maw. Tua ahih manin ah ngak cih pen mihing zia tawh hi leh pen baih vet lo. Ahi zongin ah hih Pasian mipa in ah a lunggulh mahmah khat ahi leitung nate sangin ah a thupi lam thei ahih manin ah Jesu na ngak hi. Amen. Tua mah bangin ah tuni-in ah nang le kei in zong ngak ding kisam lo lai, ready made mate. Ready sa hong tung lai, i suak ma pekin ah Jesu hotkhiatna eite sungah hong kizel khin ahih manin ah tuni-in ah tua hotkhiatna hih siampipa mah bangin ah eite in zong lunggulhna dangtakna tawh tuni-in ah muak in ah amah mun pia ding hi hang. Amen. A deih mi tungah nopna om ta hen a cih mah bangin ah tuni-in ah nang le kei, amen, ei a dingin ah tua hotkhiatna kicing ahih manin ah ka mit mahmah tawh nong hotkhiatna ka mu khin a, a cih mah bangin ah tuni-in ah nang le kei nuntakna sungah zong tua hotkhiatna i mu takpi mah hiam? Amen. Tua hotkhiatna i sang takpi mah hiam? Hih gupkhiatna thu pen a lamdang dan maw? Mihing gen sangin ah ei mahmah in ah i up ciang pen tua in ah hong lungmuangsak mahmah e maw? Hi in ah a ngah nai lote in bel thei lo ding e maw? Pasian min phat ding, Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding cih ciang bek, ei hanciam thu tawh sep ding cih ciang bek amau thei e maw? Ahi zongah gupkhiatna thu a tel taktakte nuntakna sungah mipilte in bang ci, mipilte in ah tua aksi a muh ciangin ah a lungdamna kigen thei lo hi a cih mah bangin ah Ei zong hih gupkhiatna thu i sungah hong ten ciang, i san ciang, bang ci hiam cih leh i lungsim sungah hong lungmuangsak mahmah, hong khamuangsak mahmah hi. Gupkhiatna thu i san ma bel mate, mi Pasian biak dan ahi zongin ah, mi Pasian min phat dan ahi zongin ah, mi thunget dan ahi zongin ah, mite pen en in ah ki-eng e maw. Pawlkhat leuleu ciangah eng ding cih thadah mate, zahpih lai cih khawng om e maw. I piangthak ma tua dan lungsim kinei e. Mi khawng tawh kitehkak mate, kei ka biakpiakna bang a ci tam, ka nunga ten bang hong ci tam, ka ngei-a ten bang hong ci tam ci-in ah, ei mahmah in ah i muh masiah pen tua dan lungsim kinei e maw. Ahi zongin ah hih Simun mah bangin ah ka mit mahmah tawh ka mu a cih tua dan feeling mate, tua dan teltheihna, tua dan Kha Siangtho ompihna i sungah hong om leh pen tua in ah hong lungmuangsak mahmah hi. Amen. Hih siampipa in zong a mit mahmah tawh a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh Topa tungah lungdam in ah a lungnuam mahmah hi ci. Amen. Tuni-in ah hih lai munah hong pai u le nau sanggamte zong tuni-in ah eite in ah tua eite hon dingin ah hong pai Jesu a deih ciang bek hi lo in ah mate, i lungsim sungah mun pia in ah tua hotkhiatna ei mahmah in ah i tel ding kisam hi. Amen. Tua ahih manin ah Simun in ah a mit mahmah tawh a muh mah bangin ah eite i nuntakna sungah zong tua gupkhiatna hotkhiatna a telcian ding le a sangkim dingin ah Topa in ah a mukim dingin ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah hih Simun Pasian in ah a hopih laitak pen bang ci hiam cih leh, laigelh siamte in ah mate, hih thuciam lui le thuciam thak kikal ah pen kum bangzah kihal hiam cih leh kum 400 val bang mate, Pasian aw pen Pasian in ah gamdaih, Pasian aw kiza lo in ah gamdaih hun ci-in ah kiciamteh in ah thuciam lui hun lai hi leh pen mate, Pasian in ah siampite tungtawn ahi zongin ah ama mite khat peuhpeuh zangin ah a mi Israel-te hopih hi. Ahi zongin ah hih thuciam lui le thuciam thak kikal ah kum 400 val bang a kihalna sungah Pasian in ah tua bangin ah mi tungtawn in ah, siampite tungtawn ahi zongin ah a hopihna pen kiza lo in ah gamdaih mahmah hun laitak ci-in ah kiciamteh hi. Ahi zongin ah gamdaih hun ci-in ah kiciamteh hangin ah ci maw, hih Pasian biakpiakna sungah a kidiahdiah ci mai ni, Pasian maipha a zongte pen Pasian in ah na nusia tuan lo, na hopih veve ahih lam pen maw, hih kamsang Simun tungtawn in ah kimu thei hi. A zenzen in ah mate, Pasian gamdai mahmah in ah Pasian pen eite tawh hong kigamla mahmah hi ci-in ah, tua dan in ah sang leng pen hih Simun in ah, aw, Kha Siangtho lamlahna hi, Kha Siangtho ompihna ngah hi ci-in ah a kigen theih nang a hang om lo e maw. Ahi zongin ah Pasian gamdaih hun hi mah leh zong Pasian in ah amah mun a piate, amah maipha a zongte pen Pasian in ah hopihna ompih hi lam pen hih kamsang Simun tungtawn in ah kimu thei hi. Amen. Hi in ah a zom ah kua thu en lai ding hiam cih leh Anna thu mate, 36na panin ah kimu thei in ah khatvei simkhawm leuleu ni ei leh, 36 le 37na simkhawm ni maw? Tua laitakin Asher minamte sung panin Phanuel tanu Anna min nei kamsang numei khat a om hi. Amah a khangha mahmah khat hi a, a nungak laitakin a neih a pasal tawh kum 7 sung a tenkhop khit ciangin kum 4 meigongin a om ahi hi. Amah pen biakinn a nung Amen. Hih lai munah zong i thangah mahmah ding bang om hiam cih leh, hih Anna nuntakna tungtawn in ah mate, Anna pen pasal nei ngei hi in ah, pasal nei ngei kum 7 a pasal tawh omkhawm ngei ci maw. Tua khit ciangin ah meigong, a meigong zawh pen kum 84 pha in ah, a kum tawh a toh ciangin ah kum 100 val bang na pha e maw. A meigong zawh, a pasal nei zawh cia kipan mate, mipilte in ah a toh ciangin ah kum 100 val bang na pha in ah, ama nuntakna sungah i et ciangin ah meigong khat mate, mihingte lam panin ah lametna bei, haksatna tuak, Lungleng mahmah ding e maw, a pasal in a nusia lai. A belh ding mun lah om lo hi mah leh, hih nu nuntakna tungtawn in ah bang ci hiam cih leh khangham mahmah ci lai e maw. Hi in ah a nuntakna pen zat siam ka sak dan. Hi in ah a pasal in a nusia zawh khit ciangin ah mate, ama nuntakna pen kua tawh hun bei hiam cih leh Pasian tawh hun lakna in ah a hun bei hi ci hi. Amen. Tua khit ciangin ah bang ci lai hiam cih leh biakinn nusia ngei lo ci. Kei Lai Siangtho sungah bang hi leh mate, biakinn nusia lo cih ciangah biakinn a omte cihna hi tuan lo e maw. Hi in ah biakinn, biakna tawh, biakna nusia ngei lo mate. Nisim in ah biakpiakna lui den. Biakinn a om napi in ah ei zong a biakpiakna lui kei leng pen mate, biakna nusia ngei lo kici thei lo e maw. Hi in ah hih Anna nuntakna tungtawn in ah bang kimu hiam cih leh, amah pen Pasian thu a lunggulh a dangtak mahmah le Pasian thu a um mahmah hi lam pen hih lai munah kimu thei hi. Pasian tawh kizomzom in ah, bang ci lai hiam cih leh antangin thu ngenngen hi ci hi. Amen. Pasian tawh kizom den ahih manin ah an nek ding zong mangngilh zong hi thei maw. Hi in ah antangin thu ngenngen in ah Pasian tawh holimna, Pasian tawh kihona pen nuamsa in ah tua dan in ah a hun bei in ah, aman i zong kua ngak hiam cih leh Jesu na ngak hi. Amen. Kum tampi tak Jesu a muh theih nangin ah Jesu na ngak in ah, ama nuntakna i et ciangin ah ei bang kituat leng mate, ka lai sai kei meigong hi lai, kuamah lang en lo, kuamah lang huh lo ci in ah lungkiat theih nading, thanem theih nading tampi om ding e maw. Himah leh zong aman tuate pen lamna tawh a laih thei mate. I dahna i kahnate lamna tawh hong laihsak thei Topa khephungah amah in ah na zuan ahih manin ah. Amen. Ama nuntakna sungah lungleng cih bang om lo hi. Amen. Pasian tawh holimna nuamsa in ah, Pasian tawh hun lakna nuamsa hi. Thunget nuamsa in ah, Pasian inn sungah a nuamsa mahmah khat hi. Hi in ah Jesu tawh a kimuh ciangin ah, Jesu na ap dingin ah hong pai ciangin ah, Jesu a muh ciangin ah, amah in ah bang ci hiam cih leh a lungdam mahmah hi ci maw. Hih lai munah bang na ci hiam cih leh 38na ah, tua bangin Jesu a ap hun laitakin hih kamsangnu hong pai-in Pasian tungah lungdam ko a ci. Pasian tungah lungdam ko ngiat hi. Amen. Pasian tungah lungdam ko in ah bang ci lai hiam cih leh hih lai munah, Jerusalem a suahtak nading lam enin a ngak mi khempeuh tungah hih naungek thu a gen hi ci. Thupi sa mahmah hih lai munah. Naungek thu a gen hi a cih pen thupi sa mahmah hi. Amen. A kum en leng zong khangham mahmah e maw. Leitung ngaihsutna tawh zong ngaihsutsak leng zong pen teek mahmah ding, neih le lam zong nei lo ding mate. Mite i usape ci ding hiam mate, mite i maipha zong ngah nawn lo ding hi napi in ah, aman a tawp dongin ah Topa adingin ah na sem hi. Amen. Tua Jesu tawh a kimuh khit ciangin ah tua lungdamna a sungah lian lua mahmah ahih manin ah, tua lungdamna khuavak pen mitsak lo. Pa Thang in ah ci zel mah bang, ka khuavak khuh kha ing a ci dan na mate. Aman a khuavak pen na khuh tuan lo in ah mate. Teek mahmah hi leh mihing ngeina tawh piang thei nawn lo hi mah leh zong mate, khangham mahmah, hoihtak zong pai thei nawn lo ding, mite maipha zong ngah nawn lo ding hi mah leh zong, tua lungdamna thu a sungah hong tun ciangin ah, a lungdamna lian lua mahmah ahih manin ah, aman bang ci, tua Jesu lungdamna thu, tua naungek thu pen Jerusalem a om mite kiangah va gen kawikawi hi ci hi. Amen. Tuni ah nang le kei zong Topa in ah hong zang thei lua hi. Amen. Pasian in ah hong zat ding ciangin ah i kum en lo. I hihna hong en lo hi. I hauhnate khong Topa in ah hong en lo hi. I neih lohnate khong Topa in ah hong en lo hi. I kisapnate khong Topa in ah hong en lo hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i muh mate, Simeon in ah a muh Jesu, a muh nang le kei in zong, Anna in ah a muh mate, tua lungdamna thu, sit lo in ah mite tungah lungdamna a tangko mah bangin ah, tuni in ah hih lai munah om nang le kei zong, amen, biakinn ah hong tung zo lo i khuapih tuipihte, i sanggam u le naute ahi zongin ah, i lawm le gualte adingin ah Topa in ah hong zang nuam hi. Amen. Tua lungdamna thu pen bangci ding? Khuhcip lo ding. Amen. Tangkhia sak ngiat ding. Ken bangmah hih thei keng e. Ken kampau zong siam keng e. Pau zong siam keng e, ci lo ding hi hang. Amen. Nasepna khawng a bel pau khawng kisam thei ding hi. Ahi zongin ah lungdamna thugenna mate, i hih bangbang in ah Pasian in ah i tungah, i nuntakna sungah hong lak bangin ah mate, eite in ah i genkhiat ding Topa in ah hong deih hi. Nungah ni li ni zong mate, teci panna tampi Topa in ah hong zasak in ah, tua tungtawn in ah Topa in ah tampi hong hopih hi. I tuah haksatnate tungtawn in ah mate, i teci pan ciang mite in ah tha ngah in ah Topa hoihna mu hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i muh Jesu, i san Jesu, tua gupkhiatna thu pen mate, hamphat bawl ding hi hang. Amen. Pasian in ah nang le kei hong deih hi. A genkhia ngiat dingin ah Topa in ah eite hong deih hi. Amen. I hihna en lo in ah Topa adingin ah kalsuan ni ci-in ah tuni in ah kigen nuam hi hang. Lai Siangtho mun khat sim lai ni maw? Isaiah a lian 12, a neu 3. Isaiah a lian 12, a neu 3. Vekpi in lem ni maw? Good morning, good morning. Pawlkhatte good morning maw? Ina, Isaiah a lian 12, a neu 3. Simkhawm ni ei leh. Tui Siangtho in a dangtakte a lungdamsak mah bangin Pasian hotkhiatna in a mite lungdamsak ding hi. Amen. Na ngei le na lungdam thei ta hiam? Amen. I lungdam thei takpi ta hiam? Pasian hotkhiatna in a mite lungdamsak hi ci hi. Amen. Anna nuntakna sungah hih hotkhiatna a muh ciangin ah, Jesu a muh ciangin ah, a sungah lungdam in ah Topa tungah lungdam ko hi. Nang le kei zong hih hotkhiatna thu i sungah hong ten ciangin ah bangci, i lungdam mahmah hi. Amen. Na sungah lungdamna om takpi mah hiam? Amen. Khat veivei ciangin ah i lawp hun ciang bel kilungdam e maw? Haksatna khawng, ahih kei leh ze-etna khawng i tuak ciangah bel, hih Pasian i gupkhiatna thu ahi zongin ah, Pasian i hong thapiaknate ahi zongin ah, kimangngilh in ah mate, i lungdam ding pen bangci, phunna khawng, tauna khawng hong suak thei hi mate. Tua ahih manin ah a tawntungin ah a lungdam den dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah hih Anna nuntakna tawmkhat en lai leng pen, Anna in ah bang ci hiam cih leh, a tawntungin ah ci maw. Thu a ngenngen mi khat ci-in ah kiciamteh maw? Hi in ah, ei zong i nuntakna sungah i kisap hun khawng ciang bekin ah thu i nget ding Topa in ah hong deih lo hi. Amen. I kisap hun ciang zong thu ngen ding, i lungdam hun ciang zong thu ngen ding, i haksat hun ciang zong bangci ding, thu ngen ding. I haksat hun ciang bel i thunget ding haksa mahmah e maw? Topa, bang hangin ah, bang hangin ah ci-in ah Topa tungah mawhsiatna ci ding hiam mate. Kimawh lah kimawhsiat ngam lo, ahi hangah a mawhsiat veve maw? Topa, nang bang hang tua dan ci-in ah Topa tungah mi khun tampi tak kidong thei zel hi hang. Tua ahih manin ah ei zong tuni-in ah tha kong piak nop in ah mate, hih uham mahmah kamsangpa le kamsangnu tungtawnin ah eite in ah tha la in ah i muh lungdamna thute mate, i zak lungdamna thute hangin ah Topa lungdamsak ding hi hang. Amen. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah a zom ah gen lai ni in ah. A thulu khat pai leuleu ni maw? Tukum pen kum bei ni mate, tukum a ding kum bei ni hi in ah, Pasian in ah eite bangci lungdam ko biakpiakna lui ding Topa in ah hong deih hi. Den in ah siapa in zong tampi gen maw? Na ban nihna ci ni in ah maw? Hi in ah, den a kong gen pen A side. Lungdamna thu tawh kisai in ah mate, i sepzia ding, Pasian in hong ngahsaksa lungdamna thu hangin ah eite in ah lungdam ko in ah i kalsuan zia ding. Na ban nihna, bang thu gen nuam ka hiam cih leh lungdam ko ding hi hang. Amen. Pasian in ah Eite hong tonpih ahih manin ah tua hong piak thuphate pen eite in ah ama tungah lungdam i kohkoh ding Topa in hong deih. Late number 50, tang 13na simkhawm lai ni. Mu maw? Ok, simkhawm ni leh. Biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mi in kei a hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi, a ci hi. Late number 50, tang 23. Aw, 13 ci kha maw? Hoih lel ei mate, kikhang lo maw? Hi na. Late number 50, tang 23na simkhawm ni leh. One, two, three. Amen. Pasian biakpiakna i lui ciangin ah, Pasian in ah bangci lungdam biakpiakna i lui ding Topa in ah hong deih hi. Amen. A lungdam lote sang a lungdamte bang kici, ci zaw hiam cih leh kipia nuam mate. Puan khawng zong i leisak ciangah, oh, i tate ahi zongin ah mate, sanggam nih le thum omten thei ding ahi ve maw? Nuten paten ah puan leisak in ah na khat peuhpeuh hong leisak ci ni. Tua ciangah pen lungdam taktak ei maw pa, lungdam taktak ei maw nu a cite pen bang kici nuam deuh hiam cih leh kileisak beh nuam ei maw? Tua dan mah in ah Topa in zong mate hong piak thuphate ngaihsunsun leng pen haksatna om lo hi lo, haksatna om mah. Ahi zongin ah i haksatnate sangin ah i lungdamna tamzaw hi. Amen. Tua ahih manin ah lungdam ko biakpiakna i lui ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Haksatna om lo maw ci leng om mate, naupang a neu pente na leng zong haksatna nei e maw? Bang haksatna nei uh hiam cih leh a gilkial uh ciang, a dangtak uh ciang kap maw? Tua amau haksatna hi ve maw? Ciangah sangkah tungte bang hi leh sangkahte mate, a lawmte dan a, kumpa bute a kipan bekte deih in ah bangci kap a deih uh om maw? Haksatna hi ve maw? Tuate zong amau a dingin ah haksatna mah hi. Ei uliante zong e leh haksatna a tuam tek kibang lo hi. Amen. Ahi zongin ah tua haksatnate hong zawhpih i Topa hi. Tua haksatnate Topa nang nong zawhpih hi ci-in ah i lungdam theih a leh Topa in ah eite thupha hong piak beh ding hi. Amen. Rom a lian 5 a neu 3 pan 4 simkhawm lai ni. Sim ning maw, hun bei dek ta in ah, Upa Khai in en en ta in ah. Haksatna i tuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh haksatna in thuakzawh hatna piangsak a, thuakzawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, amah hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi, ci. Hih Pasian kammal i sim ciangin ah, bang a dingin ah a deihna hi zaw hiam cih leh lungdamna thu tawh kisai in ah, mate Sia Khai, lungdamna thu tawh kisai in ah haksatna na thuak uh ciangin ah, mate, tua bang haksatna na thuak uh ciangin ah lungdam veve un, lungdam veve ni ci-in ah a genna hi in ah, tuni in ah hih lai mun ah ken hih tawh kisai in ah bang behlap nuam ka hiam cih leh hih lungdamna thu bek hi lo in ah i nuntakna sungah Topa in ah hong tuaksak haksatnate, mate, tua tungtawn in ah Topa in ah i lungkiat ding Topa in ah hong deih lo hi. Amen. Bang hang hiam cih leh aman hong gumkhia khin, hong tankhia khin ahih manin ah i kha nuntakna bek i suahtak ding Topa in ah hong deih lo a, leitung zong a zozo Pasian ahih mah bangin ah leitung haksatnate tungah zong eite i gualzawh ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Tua bangin ah haksatna i thuak ciangin ah bangci ding? Lungdam veve ding, lungdam ko ding zong veve ding ci. Amen. Tua haksatna tungtawn in ah Pasian ompihna ahi zongin ah, Pasian hopihna Topa in ah i nuntakna sungah hong zasak teitei ahih manin ah tua haksatnate hangin ah Topa tungah lungdam ko veve ding hi hang. Amen. Piancilna a lian 29, a neu 31na, bang kimu hiam cih leh Topa in lei ah Leah a muhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsak hi ci. Hih Pasian kammal pen ka thangah mahmahna hi na. Nidanga hileh ken ka ngaihsutna mate, Leah pen maipha ngah lo, a lawmpa zong a deih lo nu ahih cianga kei tawh kisai lo dana ken ngaihsun kha e maw. En pen i deih zatlan khawng i et cianga a min tami bek ki-ut e maw. A min tami, a min ta bek ki-ut ina, a lusu lamte khawng a kingaihsun kha lo e. Ahi zonga pen a taktak i nuntakna pen a lusu dinmun khawng zong i om hun tampi na om e maw. Hina hih lai munah zong maipha a mu lo nu kua hiam cih leh Leah mate. Leah pen maipha ngah vet lo. A lawmpa maipha ngah lo. Hina bangzah ta ina mate lungkham ding hiam? Bangzah ta ina haksa sa ding hiam? Ahi zong ina kuan mu hiam cih leh Pasian ina mu hi ci. Leah a kimuhdahna mate, a haksatna mi ina bangci mudah. Tua muhdahna a muh ciangin ah Topa ina bangci hiam cih leh a naubu honsak ina thupha pia hi ci. Amen. Tuni ina nang le kei zong i nuntakna sungah i tuahkhak haksatnate Topa ina hong mu hi. Amen. Thupha tawh hong laihsak thei i Topa hi. Sia Kam Hau ina i gen theih zel mah bangin ah mate, no bang haksatna nei na hi vua, bang lungkhamna nei na hi vua, kei hong pia vo, kei hong pia vo, a ci zel mah bangin ah ei Tapidaw nuntakna sungah zong mate, tua dan ina haksatna khawng i tuak ciang bangci ding? I do siam ding kisam hi. Amen. Haksa lua ing cina lungkep thimthum pah ding Topa nang deih lo maw? Pasian mite, Pasian a gualzo mah bangin ah ei zong gualzo ding Topa nang deih hi manin ah, tua haksatnate tungtawn ina Topa na ama hoihna musak ding hi cina lametna tak tawh tuni ina Topa khephung zuan ding hi hang. Amen. Topa ina i haksatnate hong mu Pasian hi. Amen. Haksa kei leh zong a naubu honsak lo thei mate. Ahi zonga haksa mahmah, mi muhdahna tam semsem Pasian ina ama naubu honsak ina thupha a piakna hih lai munah kimu thei hi. Ciangin ah Late number 119, 71na simkhawm ni tua maw? Late number 119, tang 71na. Nangma ngeina kipte ka sin theih nadingin gimna ka thuak pen kei adingin hoih mahmah hi. Amen. Pasian ngeina kipte i theihtheih nang bangci, tua bangin ah gimna ka thuak pen hoih mahmah hi ci thei hi. Late lai-atpa in ah. Amen. Ei zong i nuntakna sungah haksatna gimna i thuak ciang bangci ding? Kei bekbek hamsia tak ing ei, ci-in ah mate, phunphun a thumthum tautau dingin ah Topa in ah hong deih lo hi. Amen. Tua haksatnate tungtawn in ah Topa in ah kei bang hopih nuam hiam? Topa na hoihna khat teitei musak in ci-in ah Topa kiangah i vaiteng i ap theih ding thupi mahmah hi. Amen. Nungak teci pang mate, nungak ten bang teci pang hiam cih leh, lungsim kitamzan in ah ka om ciangin ah Topa hopihna aw za ing ci ven maw, nungak ni li ni teci pangte tungtawn in ah Topa in ah hong hopihna tungtawn in ah ei zong i nuntakna sungah mate, en leitungah i nuntak sungin ah sumhau lo ding, ahih kei leh mate nuamsa lo ding, ut bangbang ngah dingin ah utna munte a pai ziauziau ding, ahi zongin ah i lunggulh bangbangin ah hong tangtung leh pen mate, Pasian hoihna en i muh ding haksa mahmah ding e maw? Ahi zongin ah Topa in ah a mite bang ci hiam cih leh, i lungdam theih nangin ah haksatna tawh Topa in ah hong sam thei zel hi. Amen. Tua ahih manin ah haksatna i thuak ciangin zong i lungdam koh ding om veve hi ci-in ah tuni in ah hong phawksak nuam ing. Lungdam koh biakpiakna pen kuan deih? I Topa in ah deih hi. Amen. Hi in ah Khangtangthu nihna a lian 32 pan, 32 a neu 24na i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh Hezekiah nuntakna, kumpi Hezekiah nuntakna kimu in ah, Hezekiah pen bang ci hiam cih leh cina in ah si dektak hi ci. Cina in ah si dektak in ah om laitakin ah bang ci hiam cih leh Topa tungah thu ngen in ah, Topa aw hong damsak in ci-in ah Topa kiangah thu ngen hi ci. Tua a ngetna pen kuan pia hiam cih leh Pasian in ah a thungetna tungtawn in ah ama nuntakna pen Topa in ah damna pia kik hi. Ahi zongin ah Hezekiah bang ci hiam cih leh hong sim ning maw? 25na, ahi hangin a lungsim kiphasak ahih manin ama tungah phattuamna a kibawl zahin Topa tungah Hezekiah in lungdam ko nuam lo hi. Tua ahih manin amah le Judah le Jerusalem tungah Topa hehna hong tung hi ci. Topa hehna pen bang hun ciang zong hong tung thei hiam cih leh lungdam i ko ding zah mate. Topa tungah lungdam i ko loh ciangin zong Topa hehna i tungah hong tung thei hi. Amen. Kumpipa in ah, hih Hezekiah kumpipa in ah Pasian kiangah a dam theih nangin ah thungen napi in ah, ahi zongin ah a dam ciangah bangci, a lungsim pen kiphasak hi ci. Topa tungah lungdam ko nuam lo ahih manin ah heh mahmah hi. Hih tungtawnin ah nang le kei zong Topa tungah lungdam, i lungdam ding leiba mate bangzah nei i hi hiam? Topa hong piak thuphate sim ding hi hang. Topa hong ompihnate, Topa hong hopihnate ngaihsun in ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Amen. Topa kiang panin ah thupha i deih beh leh bangci ding? Topa min phat ding. Amen. Nang hong phatphat khat pen mate nei lo pipi mah letsong kipia nuam ahi ve maw? Hoih si te maw cia mate hong phatphat khat. Bang kici nuam? Christmas letsong hong kipia nuam e maw? Kei kuaman phat lo e cia ken tutung kuamah pia lo e. Ei mihingten zong bangci phat ding kingai e maw? Hoih kei luate cih sang bangci, hoih tak ci tuang no ci dan mate. Na lam ciang en lawm tak ei ci dan nga kipan mate. Mite phat ding pen bangci, ei mihingten zong deih. Mite lungkim ding pen ei mihingten zong deih. Tua dan mah in ah i Topa in zong mate, ama min phatphat a, ama tungah lungdam i ko ding Topa in ah eite hong deih hi. Amen. Topa tungah lungdam a ko siam ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho tawm khat en lai ni na maw? 12 le lang ciang ci ni. Hi na, lungdam ko biakpiakna pen mate, Pasian in ah ei tu hun ah te bek lungdam ko biakpiakna ko dingin ah Topa in ah hong deih lo a, Thuciam Lui hun sungah zong Pasian mite in ah Topa tungah lungdam ko in ah Topa lungkimsak uh hi. Piancil a lian 4 a neu 7na sungah zong bang kimu hiam cih leh, lungdam ko bek hi lo mate, biakpiakna a lui, Kain le Abel nuntakna i et ciangin ah amau zong Topa tungah biakpiakna lui in ah, hih lai munah lungdam ko bel kici lian kei in ah, ahi zongin ah biakpiakna luina sungah bang thupi sa mahmah kei hiam cih leh, hih lai munah Pasian in ah hopihna mate, limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam ci maw? Hih Pasian kammal pen thupi sa mahmah hi. En khat veivei ciangin ah Topa, bang hang ka thunget dawng lo na hiam? Bang hang ken kong phat ciangin ah ka lungsim hong suaktasak lo na hiam? Ci-a kipan mate, ei le ei i kidot hun, Pasian tungah i kidot hun tampi om thei hi. Tuni-in ah tha hong pia nuam ing. Limtakin hih lecin nang biakpiakna zong kisang ding hi. Amen. Hih lai munah limtak a cihna munah mate, lungsim pia cihna hi. Lungsim i piak lo khat pen bangci, limtakin zong kiho nuam lo mate, limtakin zong i neihsate kihawm sawn nuam lo e maw? Hih lai munah biakpiakna piakna sungah limtakin ah hih ahih manin ah. Amen. Tuni-in ah nang le kei in zong mate, biakpiakna i lui ciang, Topa tungah lungdam i ko ciang mate, a val teng bek tawh lungdam i ko ding Topa in ah hong deih lo. Amen. I neih sunsun pan ah a hoih pen tawh Topa tungah biakpiakna i lui ding Topa in ah hong deih hi. I nuntakna sungah hi leh bang thupi pen hiam cih leh, i kha nuntakna, i lungsim pen thupi pen e maw? I lungsim ngaihsutna banga en bangci, kigamtang, kikalsuan mate, i upna banga kikalsuan ahih manin ah, tua a ukpi ahi i lungsim pen Pasian in ah hong deih se e maw? En, biakpiakna khawng hahkat mahmah dingin ah, Pasian min phatna khawng hahkat mahmah dingin ah, ahi zongah i lungsim taktak tawh Topa biakpiakna i lui kei a leh pen Pasian in ah mate, Pasian lungtang en tuak thei lo ding e maw? Tua ahih manin ah Pasian lungtang i tuak theih nang, Pasian i muh theih nang, Pasian i lungdamsak theih nangin ah bangci ding, limtakin ah biakpiakna i lui theih ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Lungdam i ko ciangin zong limtak mah in ah lungdam ko ding. Amen. Tua dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Noah nuntakna tawm khat en lai ni leh, Noah nuntakna zong sim nawn kei ni in ah, amah zong Pasian in ah thupha pia maw? Noah nuntakna i et ciangin ah Pasian i hopihna bangin ah Noah in ah nungta in ah, gamta in ah, timmaw lam in ah mate, tua timmaw sungah innkuanpihte in ah hotkhiatna ngah in ah, tua bangin ah a om khit ciangin ah Noah le innkuante in ah mate, Pasian in ah tui tawh a sawp siang khit ciangin ah Noah makaihna tawh Noah le innkuante in ah Pasian tungah lungdam ko biakpiakna a lui pen Topa in ah bang ci hiam cih leh, tua lungdamna, Topa in namtui gimnam a zak ciangin ci maw? Topa tungah tua bangin ah lungdam biakpiakna, meihal biakpiakna a lui ciangin ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, namtui gimnam ci-in ah Topa in ah na ciamteh hi. Namtui sa. Amen. Namsia sa le zong sang lo ding pen maw? Topa muhna ah bang ci, namtui sa ahih manin ah tua biakpiakna Topa in ah sang hi. Amen. Noah mahmah in zong Topa tungah lungdam biakpiakna lui hi. Amen. Nang nuntakna sungah zong Topa adingin ah biakpiakna na lui ding bang om hiam? Topa tungah lungdam koh biakpiakna lui ding hi hang. Amen. A tawpna bang om lai hiam cih leh, et ding maw, Job nuntakna. Job i et ciangin zong, Job pen mihau mahmah khat hi-in ah, mi lawhcing mahmah khat. Pasian upna sungah zong bang ci, a khauh pai mahmah mate. Pasian um mahmah ahih manin ah a nuntakna sungah ze-etna tuak. Job nuntakna et ciangin ah Job pen Satan in ah a hazat theihna bang om hiam cih leh, Job in ah kumsim kumsim in ah bang ci, biakpiakna lui den hi ci. Tua biakpiakna a lui theih, a lui ma-in zong bang na ci lai hiam cih leh, tua biakpiakna a lui ma-in ah a ta teng khempeuh zong mawhna hih kha leh, Pasian maipha mu kei kha leh ci-in ah, Job in ah a tate pen bang hih phot hiam cih leh, siansuah phot hi ci. Bang hang hiam cih leh, i Pasian pen siangtho ahih manin ah, amah a biate zong bang ci ding, i siangtho ding Topa in hong deih hi. Amen. I ngaihsutnate, masa pen in ah i ngaihsutnate mahmah zong a siangtho ding Topa in hong deih hi. Matthai lian 5na sungah zong mate, lungsim a siangtho mite in ah Topa mu ding ahih manin ah thupha ngah mi ahi hi a ci mah bangin ah, en lungsim siangtho lo a, Pasian bangzah ta in ah i biak hangin ah, mite mawhna i maisak kei a leh mate, mite khawng i muhdah lai a leh pen, tua i lungsim sungah Pasian ompihna ahi zongin ah, Pasian hopihna kingah theih lo ahih manin ah Pasian in ah mun ngah theih lo hi. Tua ahih manin ah Pasian biakpiakna i lui ciangin zong mate, i lungsimte i siangthosak ding pen Topa in hong deih hi cih zong gen nuam ing. Hih lai munah a tate a siansuahsak khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, meihal biakpiak, zingsang tho baih in ci maw. Zingsang tho baih ngiat. Amen. Ei zong Pasian biakpiakna i lui ciang, lungdam ko biakpiakna i lui ciang, bang ci ding, hanciam a kul leh hanciam ding cihna hi ve. Zingsang lol khawng baih vet lo ven maw. Nipi ni zingsang mahmah zong hanciam kei lai i omna. Hun lap setset mate, khut kilamsak dawn dan hi maw. Hi na, nai 9 na leng zong bang kici, haksa kisa mahmah ven maw. Hi na, hih lai munah Job zong mihau mahmah khat, Pasian ompihna ngah mahmah khat hi napi in ah, a nuntakna sungah etteh huai mahmah bang om hiam cih leh, zingsang tungin tho in ah Pasian biakpiak nadingin ah a kithawina pen thangah huai sa mahmah ing. Amen. Ei zong i nuntakna sungah i hih zawh ciang tawh bek lungdam i ko ding Topa in hong deih lo hi. Hanciam a kul leh hanciam ding. Amen. Biakinn pai ding khawng thadah mahmah hi a leh zong mate, hanciam ding. Amen. Thunget ding zong i thadah mahmah leh bang ci ding? Hanciam ding. Hanciam a kulna munah bang ci ding? Hanciam ding. Tua hi leh pen Topa lungdam mahmah ding hi. Amen. Ei zong i lungdam mahmah ding hi. Amen. Hi na, zingsang tho baih in ah man bang ci hiam cih leh, Pasian biakpiakna a tate luipih hi ci. Hih lungdam ko biakpiakna pen bang ci hiam cih leh, khatvei man khin ta nge hih, kum tua zah a ding ci lo e maw. Tua lungdam ko biakpiakna pen bang ci hiam cih leh, kumsim kumsim in ah hih tawntung hi ci hi. Amen. Ei zong Topa tungah lungdam den ding hi hang. Lungdam bawl ni bek lungdam ding Topa in hong deih lo hi. Amen. Nipi ni bek lungdam ding Topa in hong deih lo hi. Nisim nisim in ah Topa hehpihna phat in ah Topa tungah lungdam i ko ciat ding Topa in hong deih hi. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah haksatna om lo hi lo a, haksatnate sung panin zong Topa in ah eite hong hopih theih lai veve, i lungdam nading hong omsak theih lai veve ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ko ngiat ni. Amen. Hi in ah i vekpi a dingto ni in ah mate, ka lungdam ci-in ah Topa tungah lungdamna la, Topa tungah lungdam kohna la sa ni in ah, tua tawh i hunte zawhbawl ni in ah mate, ei mahmah zong i lungsim sungah lungdam koh ding bang teng nei lai kei hiam mate, Topa tungah ka lungdam ding bang om lai hiam ci-in ah lungngai in ah Topa tungah lungdam koh biakpiakna lui ding hi hang. I ummawh dan in ah mate hong pian loh ciangin ah i UN mabante a kipan Malaysia i om sungin ah i UN pen daupai mahmah ding, ahih kei leh ma kihong mahmah ding kilunggulh tek hi. Ahi zongin ah i ummawh bangin ah hong piang lo hi. Lungkia lo ding hi hang. I nasepnate ah zong hong tung thakte bang mate nasep muh hak mahmah. Ahi zongin ah lungkia lo ding hi hang. Amen. Tu laitak na tuahkhak haksatnate, na phukkhak haksatnate tungtawnin ah Topa in ah hun khat ciangin ah na teci pan nadingin ah Topa in ah hong suaksak ding hi. Amen. Malaysia aulan tawh a paite in thei ding mate. Malaysia i tun theih nangin ah haksa kisa mahmah hi. Ahi zongin ah Malaysia i tun ciangin ah i lungdam mahmah in ah tuate tungtawnin ah Topa in ah ama hoihsakna hong musak veve hi. Ama hoihna Topa in ah hong musak veve hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Ei thahatna tawh a gualzote i hi kei a, tuni-in ah Topa thahatna tawh eite in ah kum khat sung tawntung 2024 hong gualzawhpih Topa hi. Ei thahatna hi lo hi. Topa in ah hong zawhpih ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ko in ah hih la tawh Topa tungah lungdam ko biakpiakna khatvei lui khawm ding hi hang. Lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. San khuamial sung nong kep manin, san khuamial sung nong kep manin, nopna ka kai mu hi. Zingsangtho in ka khanglo siau, lametna thak nong guang. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kep manin, Topa ka lungdam hi. Amen. Halleluiah. Ka lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Lungsimna le nat le satna, lungmei bang hong tuak zel hang, ka lungdam hun, ka cidam hun, sim zawh lo tam zaw. I Topa hopih khawm ni. Hih la tawh i Topa tawh lungdam ko ni. Na lungdam ko ding leibat na nei kha hiam? 2024 sungah i Topa hoihna, cihtakna, thumaannate, ama tawh i khut siangthote lamto in Topa tawh lungdam ko in hih la sa khawm ni. Ka lungdam, Topa kei lungdam lua, Topa kei nong hempih hiam? Amen. Halleluiah. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam kong biakpiak, na nang kong piak Topa. Lungsimna le nat le satna, lungmei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun, ka cidam hun, sim zawh loh tam zaw e. Amen. Ka tuah thute tel zo lo in, khituite ka nu zel hang. Amen. Halleluiah. Oh, Jesu. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih manin. Amen. Halleluiah. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam kong biakpiak, na nang kong piak Topa. Ko Topa, tua khatvei lungdamna ko khawm ni. Halleluiah. Topa nangmah tungah ka lung a dam hi. Ka dah hun om mah inteh, Topa ka khitui luan hun om mah inteh. Ahi zong kote hong cimtak ngei lo, hong nusia ngei lo, hong mangngilh ngei lo in, lamsuk lamtuah Topa na tate hong tonpih in, lingkawm suang lak ka tonkhak uh ciang zong a liangko tuah hong buai in, ama thahatna tawh hong mualsuahpih zel Topa. 2024 sungah Topa, kote a na cihtakna hang na tuah lungdam ko. Na thumanna hang na tuah lungdam ung ko Topa. Na hehpihna hang na tuah lungdam ung ko Topa. Halleluiah, lungdam ung ei Topa, nuam ung ei. O rima, ko rima, ko rima, ko rima, ko rima. Halleluiah, ka kha aw Topa phat in, ka kha aw ama tuah lungdamna ko in. Halleluiah. Oh, ka dam loh tak ciang damna hong nong pia a, ka nat hun uh tak ciang nong nong damsak a, ka lamet bei hun uh tak ciang lametna kip nong guan a, ka mamin uh tak ciang ka mate nong honsak a, ka haksatna sung pan hehpihna nong kicingsak a Topa. A thuk zaw lungdamna, a cil zaw lungdamna, a kicing zaw lungdamna tawh kote nong tuam hi. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa, nangma tungah lungdam ung ei. Lungdam ung ei Topa, nangma tungah nuam ung ei. Halleluiah, na min siangtho hong pahtawi ung. O ra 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 ma ra ma ra ma ra. Lungdam ko lai in sanggam aw, lungdam ko lai in. Topa nang a ding a hoihna, na innkuan a ding a cihtakna, a thumannate hangin Topa lungdam ing ci lai in. Oh, biakpiakna lui lai in. Halleluiah. Na kam mahmah tawh pulak in. Natna pan hong damsaknate hang khatvei lungdam ko lai in. Hong pai lai ding thuphate, hong tung lai ding thupha kongpi a lianpi a honna hi. Lungdam ko biakpiakna lui lai. O ra ma ra ma ra ma ra ma ra ma ra. Halleluiah, ka lungdam. Ka lungdam. Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Topa nangma tungah ka lung uh a dam hi. Hong it tawntung na hih man ka lung uh a dam hi. Hong hehpih tawntung na hih man ka lung uh a dam hi. Na cihtakna tawh na tate hong tonpih tawntung na hih man ka lung uh a dam hi. Na thumanna, na cihtakna kote adingin hong nungngatsan ngei loin, hong cimtak ngei loin, hong nusia ngei lo, hong mangngilh ngei lo Topa, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni Siamah Cingnu tungtawnin mimal khat kim a nung pen pan a mai pen dong nong hopih khin ta hi. Topa, 2024 Ka dam loh tak ciang hong damsak in, ka zawngkhal uh tak ciang hong thahatsak na hih man Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka giautauna mun uah, ka cihmawh zawngkhalna mun uah nangmah nong kipulak a, tu-in ah 2024 nangmah nong thawhkik ni, Nipi ni a tawp penpenna zong dongah hong tonpih in hong kalsuanpih, gualzawhna hong pia Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang ah i tawntung ta hen. Tuni nuamtak nong zawhpih mah bangin zan hunte ah zong Topa Pasian, ka zak ding uh na kammalte, biakpiaknate sungah Kha Siangtho nangman thu hong gen lai inla, mimal khat kim hong khoih lai inla, aw ka lungdam koh ding uh leibat kong neih lai uh leh zong hong phawksak, hong telsak lai ta in. Kum thakte ah zong pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong cidam ludam takin ah, thusia lasia, sihna manna, natnate thunawngkai om het loin, cidam ludam takin, lungnuam sinnuam takin a neu pen pan a lian pen dong Topa Pasian kituahkhawm kikin biakpiakna kong luikhop theih nading hun manpha hong pia lai ta in. Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin na mai-ah kunin nang kong biakhawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen.